Golsi lunggel kei din ana, idia lai tan jing ihitan. Ana ngai jing gol le khan ko chesa ho. Na von choi chen le na dalhah minu, nang mel la mu jing ding jang lungsom hi kahin tung ui na lang tola. Iti si lunglai dam nan ten. O he anai ka do jou poi. Nitin somai kibong kit le, kin koi kom bel tang ka tem ka tho jou poi. Na von choi chen le na dalhah minu, nang mel la mu jing ding jang lungsom hi kahin tung ui na lang tola. Iti si lunglai dam nan ten. Ilen khom lai ni alang jing ni. Mun mang thei lou lunglai changsa. Chungmang palai tan jo in gel mai hite. Na von choi chen le na dalhah minu, nang mel la mu jing ding jang lungsom hi kahin tung ui na lang tola. Iti si lunglai dam nan ten. Iti si lunglai dam nan ten. Kilungsetna gam loma. Chandampu le lhasate. Hai hai sela kimu ding. O Pakai, chun lungsetna gam em noma. Olna asem tai athisan. Kei mi chonset thisan jal in, thisan in siltheng in ei olsah in. Ei olsah in. Kithoina theng, katdonna theng, kipat masang uvin, chulai a um, ahilou jong tam mai thei u hin, Father Louis Janglet ahin, Father Paul Lelen ahin, Father Stephen Ngamlal ahin, Father Joseph Mon. Kei Father Mung kahi. Hiche hi ahelou ho dia kaseina ahin, hiche hi tuni nikho a thil jouse hi Pathen koma ikilhatdoh na pau chu apoimo dan chu tuni nikho a eihon ibol ding u ahin. Hiche chun Pathen hou masa u hitin, thil ijakai a Pathen ihouna pau chu hi aloupi pen ahi. Hiche chun Pathen hou tau hite. Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin. Amen. Pakai Jesu Christa lungsetna, Pathen ngailutna chule Lhagao Theng kipumkhatna in naumpiu hen. Luke bung 20 chang 38. Pakai in, Pathen in, kei hi Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen kahi. Jesun, chujeh chun, Pathen a dingin koima athipoi. He is God of the living, not of the dead. Ama dingin athi koima umpoi, atin ahi. Tuni nikho in Jacob Khaikholen igeldoh uvin. Pathen anga ama hi thilou ahi. Bible a imu bang uva, ni nunung ni teng le Pathen in vaihomna ahung nei teng le, amasa penpen a athisa ho chunga anei ding, anina chu ahinglai ho chunga anei ding, ti chu hi Bible a kisun ahi, mun tam itah kisun ahi, chujeh chun, henge, athitai, achunga hi langkhat in Pathen in vaihomna aneitai, hijongle, ni nunung ni teng le hi Pathen in vaihomna anei thotho kit ding ahi. Catholic tahsan khat chu ahile hi, henge, mihem kiti chu hi chonsetna hi akipon, chonsetna akinei in, chujeh chun hi ithi teng le thengsel a hi koima kithi jou lou ahi. Chujeh chun hi Pathen Lhagao in isopna pa chu First Corinth bung 3 chang 15 in ipi asei ham tile hi, henge, sochatna chan ding u ahi, hijongle hi amaho hi kihalvam ding ahi ti chu. Chujeh chun hiche thenna pa chu tuni nikho a, katdohna theng, kithoina theng a jong hi kithensuo thei ihiuve, ijeh inem itile hi Pakai in cross a ana bol chu hi, tuchan gei hi kichai nailou ahi. Chujeh chun tuni nikho a i Pathen mai a itao ding u chu hi, ichapau, i upa, i naopau, i sopipau, Jacob Khaikholen in Pathen gam, lenggam a hi akicholna dinga hi itao ahin, tun henge, mihem ihi jeh uvin, hiche katdohna theng a kimangcha dinga ilhin louna ho jouse u, ichonsetna ho hi geldoh hitin, Pa koma ngaidam hite, ngaidam kithum hite. Kachonset kaphong e. Nangma koma Pa Pathen, chule sopi u le nao chunga koma jong kaphong e. Kalunggel le kathusei, kabol le kabol dinga kilom kadoh jeh in, kachonset tai tin kaphong e. Keima suhkhel jeh ahi, keima suhkhel lentah jeh a hichonset kahitai. Hijeh chun nungah thengtah Mariam, vantil theng le mithengte jouse, chule sopi u le nao nangho koma jong, Pakai Pathen koma ngaidam eithum peh un tin katao e. Ahatchungnung Pa Pathen in eilungset uhen, ichonsetnau ngaidam hen, chule tonsot himkem lou eipe tauhen. Amen. Khutia le satna. Pakai eingaidam un tiu te. Pakai eingaidam un. Christa eingaidam un. Christa eingaidam un. Pakai eingaidam un. Pakai eingaidam un. Tao cheh te. Pakai Pathen, tuni nikho a kakilhatdohna ho hi Hepa, nangma in phatthei neiboh peh uva. Adeh a hi tuni ka program teu hi nangma kiloikhomna ahi jeh chun Hepa, kasopipau Jacob Khaikholen jong nangma in achonset ho jouse nangaidam a, tuni nikho a hung kikhom sopi u le nao, houbung mipite ahiloule hi sopi u le nao, nachate jouse hi Pakai nangma in tunia phatthei naboh a, keiho jong hi Hepa, tuni katahsan nau hi kamolso theina diuvin, nangma thu le la neimapui inlang, keiho jong khat le khat kingailutna, kilungsetna neimapui in tin kataona u hi Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Amen. First John, nikho dinga kigong sermon khatna. First John bung 2, chang 12 apat 17 chan. Simkang tauhite, chang 12na. Kacha ngaitahte ho, ama min jala nachonsetna u ngaidama um ahin, hiche jeh a chu nangho henga kahin sut ahi. 13na. Pate ho, nanghon atil abul a pat a um jing pa chu nahet u ahin, hiche jeh a chu naheng uva kahin sut ahi. Khangdong ho, nanghon agilouva chu najou tauvin ahi. Hiche jeh a chu naheng uva kahin sut ahi. 14. Chate ho, nanghon Pa koi ahi naheuvin, hiche jeh a chu naheng uva kahin sut ahi. Pate ho, nanghon atil abul a pat um jing pa chu naheuvin, hiche jeh a chu naheng uva kahin sut ahi. Khangdong ho, nangho thahat tah nahiuvin, chule Pathen thu nasung uva acheng jinge, chule nanghon agilouva chu najou tauve. Hiche jeh a chu naheng uva kahin sut ahi. 15. Nanghon vannoi ahilouleh vannoi leiset thil ho ngailu hih un. Vannoi leiset ngailu ho lungsunga chun Pathen ngailutna acheng theipoi. 16. Ijeh inem itile, vannoi leiset a um jouse lah a, tahsa lungngaichat hihen, mit in avet nom nom ho hihen, hao jeh a hoithona hijongle, aboncha a Pa a hung kon hilouva, vannoi a kon joh ahibouve. Chang 17. Chule vannoi leiset le athil ngaichat jouse hi kitolmang vah ding ahitan, ahinlah Pathen lunglam bolte vang chu tonsotna hing jing ding ahiuve. Hiche Pathen thupha ahi. Pakai in umpi hen. Luke sut dungjuia kipana thupha sim hiu hite. Chujongle themgao numei khat jong chukoma chun ana umin, ama chu Asher phung mi Phanuel chanu Hannah ahi. Amanu chu hatah a te ahitan, achi toh kum 7 achen khom nunga kum 84 alhin chan geiya meithai a um ahitai. Amanu chu houin dalha lou hela, asun ajana an ngola Pathen ahouva tao jinga um ahi. Chupet a chun amanu jong ahungin Pathen athangvah in, Jerusalem kilhatdohna ding galdot jinga um ho henga naosen thudol chu aseitan ahi. Pakai thupha ahi. Pakai Jesu Christa thupha chu jing hen. Taona mangkhom hite, ikidonna ding hi, Pakai kataonau sangin tiu hite. Pakai kataonau sangin. Amasapen pen in, Pu Pope, Bishop te, thempu te ahiuvin, houbunga lamkai chom chom hon Pathen phattheina achan uva, tuni gospel a isim uva, Phanuel chanun hi ahinkho ape tabanga, ahinkho ho hi, ahinkho jouse hi achai chan geiya hi Pathen koma akipedoh thei jouva, akipe jouna ding uvin, Pa koma tao khom hite. Pakai, kataonau sangin. Ei Manipur a, adeh a hi thil tam kitoh louna tamtah um ho chu tuni nikho in Pathen koma lhandoh hitin, Pathen deina chu alhun a, eiho deina sanga hi Pathen deina pa chu alhun a, mi jouse hi kichamtah a um theina dingin Pa koma tao hon hite. Pakai, kataonau sangin. Ei Molem sansa umtalou Jacob Khaikholen, ama lhagao hi Pa angsunga akicholdoh a, Pa in achonsetna angaidam a, ama jong hi Pathen toh, van mithengte toh hi nomsel a, van gam a achen theina dingin Pa koma tao hite. Pakai, kataonau sangin. Chulai a kikhom sopi u nao ten hi, tuni hiche program jal a hi Pathen loupina aphondoh uva, Pathen choiatna anei thei uva, Pathen thangvahna le Pathen koma kipa thu isei soh thei keina dinguvin Pa koma tao hite. Pakai, kataonau sangin. Adeh in tuni nikho a chulai a Pathen thi le sa a luina a eiho jong itelna toh kilhon a, eiho jong hi Pathen hi ihou ding dol a ihou uva, ama hi, ama koma ikingah jing uva, ama koma hi ihinkho ikatdoh theina dinguvin tao hite. Pakai, kataonau sangin. Pakai Pathen, tuni nikho a nangin nakoma kanget uva ahile neinpeh ding ti chu hi kakinepnau sangtah ahi. He Pa, tuni nikho a chang khat chang ni mihem lunggel a kasei kha ho, He Pa, nangman phatthei neiboh peh a, tuni ka program teu jong hi Pakai, nangma mintheng a lolhin tah a kanei theina dinguvin neikithopi uvin tin, kataonau Pakai Jesu Christa min kahung taovin ahi. Sopite ho, hiche kakatdohna le nangho hin katdohna ho hi Ahachungnungpa Pathen asan theina dingin tao hiute. Pakai Pathen in nakatdohna ho, ama vahchoina le loupina ding, chule eiho le ahoubung theng phatchomna dingin sang hen. Pakai Pathen, tuni nikho a kakikatdohna ho hi, adeh a lungthim a kikatdohna, sum le pai nei le go a kikatdohna ho hi, nangma in kapu Abel thilpeh nasan bangin, keiho thilpeh jong neocha hijongle neina sanpeh in tin, Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Pakaiyin naumpiu hen. Pakai koma nalungheiyun. Pakai Pathen u thangvah hiu hite. Ahat chungnung le tonsot a hing jing ka Pau theng, Pakai Pathen, muntin le aphat seh a ka Pakai Jesu Christa jal a nangma ka thangvah jing ding u hi kilom pen le dih pen ahi. Ama konin thilsem jouse nahin semtha kit in, ama jal in keiho jouse phatna neimusah uve. Pa Pathen, nachapa mihem ahung pen hin, keiho leiset mihemte tahsan mit hadohsahna eipeuvin, chule naloupina jouse eimusah kit tauve. Ama chun kamu theilou Pathen lungset thil kidang jouse jong kamu thei tauve. Hijeh chun vana vantil ho jouse toh tantin neilouvin, nangma vahchoina la kasauve. Atheng e. Atheng e, atheng e, atheng e. Pakai Pathen, naloupina van le leiya alen e. Chungnungpena Hosanna. Pakai mina hungpa chu manung e. Chungnungpena Hosanna. Vo Pakai, atheng pen nahi, chule atheng jouse kona bulpi nahi. Hijeh chun hiche kakatdohna ho chunga hin nalhagao daitui bangin solhan lang sutheng in tin katauve. Hitichun ka Pakai Jesu Christa tahsa le thisan keiho dingin hung soh hen. Thah dinga pehdoh a uma, ama dei dungjuiya hesoh genthei athoh ding phat chun, changlhah lan thangvahna apen, ahebelbel in, chuin aseijui ho pen hitin aseije. Hiche hi nabonun lauvin, neuvin, ajeh chu hiche hi keima tahsa, nangho dinga kipedoh ding chu ahi. Chutobang ma chun jan an aneh jouvin, aman khon alan, avelin thangvahna apekit in, aseijui ho pen hitin aseije. Hiche hi lauvin, nabonun donuvin, ajeh chu hiche hi kathisan khon ahi. Atonsot le adinga kitepna thah, nangho chonsetna le mi tamtah chonset ngaidamna dinga kisunglha thisan ahi. Keima geldohnan hiche hi bolun. Tahsanna kidang phong hiute. Vo Pakai, nangma hung kit kahsea, nathina le natohkitna kahil lhang leuva kaphonjal diu ahi. Hijeh chun Pa Pathen, ka Pakai u thina geldohna in, hiche hinna changlhah le lhandamna khon hi nangma koma kahin katdoh uve. Chule namaiya nakin theng tong dinga kilom neihisah jeh uvin kathangvah uve. Hiche Christa tahsa nekhom le thisan donkhom jouse, Lhagao Theng in pumkhat in eiumsah jing tahen tin kineosah pumin katauve. Vo Pakai, vannoi muntina um nahoubung geldoh inlang, ka pa Pope Leo, ka Bishop Linus, chule thempute jouse toh lungset kingailutna in dankhom jing uhen. Hiche leiset a kona nakoma dinga nakoudoh nasoh kasopiu Jacob Khaikhulen geldoh in, nachapa toh thina ama thi banga, athi bom bangin, ama bangin thokitna a jong jaohen. Thokitna kinem jing kasopiu choldosa ho, chule koi hijongle nangaidamna a thisa ho jong hin geldoh in, nangma vah emsel sunga lamton kabonun neingaidam uvin tin katao uve. Sah chungnung nungahnu, Pathen nu theng Mariam, anunnom nasolchah ho, akhang akhanga nalunglhaisah mitheng jouse toh, tonsot hinkho lou a gou neilo khomsah uvin lang, nachapa Jesu Christa jal in nangma navahchoi uving tin nachoi-an jing tauvinge. Ama jal in, ama toh, ama a, O Pa Pathen, ahat chungnung pen, Lhagao Theng toh kipumkhat in, loupina le jana, chule minthanna jouse, atonsot, atonsot a nanga ahi. Amen. Huhhingpun thupeh dungjuiyin, ngampel in Pa koma taokhom uhite. Vana um ka Pa u, namin kija hen, naleng hung lhung hen, Vana nalungchan akim bangin, leiya jong nalungchan kim hen. Anisea kaneh khop dingu an neh neipeuvin. Kachung uva chonsete kangaidam bang uvin, keiho chonsetna jong ngaidamin, chule lhepna neipui hih un, agilou a konin neihuhdoh jouvin. Amen. Pakai, aphalou jousea konin neihuhdoh uvin, lungheiselin kanitin hinkho uva lungmonna neipeuvin. Nalungsetna jalin kahuhhingpu Jesu Christa hung ding kinemtah a kangah sung un hin, chonsetna toh eikipelsah jing uvin lang, lunggim lungdahna jouse toh jong neikipelsah uvin tin kataove. Ajeh chu lenggam thahat, thuneina le loupina ho, tule atonsotna nanga ahi. Pakai Jesu Christa, nasolchah ho henga, lungmonna kadalhahpeh uve, keima lungmonna kapeuve natin, kachonsetna ho velouvin, nahoubung tahsanna joh ven lang, lungset tah in lungmonna le kipumkhatna neipeuvin, nangma tonsotna hing jing le alal jing jeng nahi. Amen. Pakai lungmonna in naumpi jing hen. Nang jong naumpi hen. Khat le khat Pakai lungmonna vetsahna chibai kipeto hiute. Pathen kelngoi nou. Vannoi chonsetna jouse pumang, keiho neingaidam un. Pathen kelngoi nou, vannoi chonsetna jouse pumang, keiho neingaidam un. Pathen kelngoi nou, vannoi chonsetna jouse pumang, lungmonna neipeuvin. Veuvin sopite ho, Pathen kelngoi nou, vannoi chonsetna jouse pumangpa hi, kelngoi nou ankong umkhom dinga kikou jouse anunnom ahiuve. Pakai, nangma ka insunga nahung lut ding kilom kahipoi, ahin thu chang khat bou seile chun kalhagao dam tante. Thupha chun kachonset pumpi asel tai. Thupha chun kachonset pumpi asel tai. Cross sunga akhenbeh soh tai. Cross sunga akhenbeh soh tai. Keiman tukal chonset pukit talou ding. Keiman tukal chonset pukit talou ding. Vahchoiyin, vahchoiyin kalungin. Tao chet u hite. Pakai, Gospel John bung 6 chang 54, 55, 56 a. nangman nasei in. Kathi kasa naneh uva, nadon uva ahile, kei nangho kaum in, nang keiho naum in nati. Hepa tuni, nangma mina tunia kakikatdohna ho hi, Hepa. Nangma toh kakiloikhom theina diu ahin. Adeh in tuni nikhoa, hiche katdohna theng hi, Jacob Khaikholen in aphatchompi a, nangma vantil theng ho toh hi nunnom a, chunglama acholdatna dingin kataovin. Hepa, tuni nikhoa, chutobanga kakiloikhomna toh kilhon uva, keihon jong hi nangma phatthei kachan semna dingun, nangman lungsetna chunga lungset chungnung, thilpha chunga thilpha chungnung, ti phatna, phattheina bohna chunga hi achungnung pa chu tuni nikhoa kataonau ahin Hepa. Keiho jouse neikithopi uvin lang, na Lhagao Theng in neiumpi sah uvin lang. Adeh a, inneite jong hi Hepa nangman phatthei tamtah naboh dingin kataovin. Nangma lungsetna jal a hiche program jong hi akipat a pat a achai chan gei hi, nalungsetna dol a hi kakimachal theina dingun neikithopi uvin lang, kamimal chet un hi nakhutona chang khat eichangsah un tin kataona ho jouse Pakai Jesu Christa min kahung taovin ahi. Amen. Pakai Jesun naumpiu hen. Achungnung Pa Pathen in phatthei naboh u hen, Apa, Cha chule Lhagao Theng minin. Amen. Che uvin lang, Pakai thupha gahil lhang le tauvin. Thangvah hen. Kalungsung kipana adim e. Lungset jal a lhandampu kom kalhun tengle. Kalal lukhu ahsi chong nante. Pakai thahat panin taodoh tun tong ingting. Lhagao mangsa huhdohna dingin. Chuni loupi ni le ahsi keiman san ding. Vahchoi o tuilen kinong bang ding. Phat patna tao, Upa Thanghao. Lemna thusei, a upa Robert Khaiminthang Haosapu. Thempu phat, Reverend Father Doctor Paul Lelin. Thempu phat ahi, thempu sese toh insung mite, chu lhan langa hi, lhan an hon diu, chujou le mipi ho hi lai itouna mun cheh uva in itou den kit diu hintin. Thempu phat hung kichai chai le, changlhasah Pu Mangboi Chongloi, L Jacob, thilha choina. Houlim phat, pute phat, Pute phat na hi, pute jouse ahoulim nom chan hung houlim ding hin tin. Pute phat jou le Saka CSO le aloi apai hung hin tin. Chujou le chamna sah khat ngai kit diu hin, Nungah Caroline. Nungah Caroline in akona lasah nai ngai jou teng ule, houbung phat hung hin tin, insung mite phat, bepa phat, kikhenna la, houbung la number 199, Jerusalem Zion Khopi. Kikhenna tao, Upa Thangkholen Misao. Hichu tunia tulai muna ikimanchahna diu hin tin, tuin phat patna na kisem kit tau hitin, amasapen in phat patna la, houbung la number 69, ate khang chu imu le, bonchauvin ding utin sao khom ute. Ala chu khat program nung langa chu kitat nahi o. Jesu vahchoi la saute. Ei huhhing i sochat jal un. Jesu vahchoi la saute. Ina inom um kom jongle. Jesu vahchoi la saute. Lamlhah khomol khol le tol a. Jesu vahchoi la saute. Intheng kipah a ikai te. Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngaisa in, Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngaisa in, Jesu vahchoi la saute. Settona le phattheina jong. Lunglhaisel in la ngaisa in, Jesu vahchoi la saute. Lunglhaisel in la ngaisa in, Jesu vahchoi la saute. Na lungsetna jal in tuni nikho kin gon asesa kum le lha ijat ham khat a eina molin sansau, ka chapau, ka naopau, ngailutna mel a mu dinga tun ding Janglum song tohgon ka nei jing lai un, insung mite, chule gamsung, lhangsung, boina jat chom chom toh nei chom khan un. Tunin amun amol nei lhut uva, phatbul panthei a nei koi tah jeh uvin, na phatna ho thangvah ning, na henga kipa thu kahin lhut in ahi. Ka kimanchahna ding u phat sunga, kin gona, Pakai thusei lasa ding, chule akimangcha ding ho jouse le mipi ho, hiche phat sunga eisunoh phat thei ding ho toh nei chom khan uvin lang, Kaman ding u phat hi naloupina a kaman chai theina ding uva, ma neipui diu ngaicha nahenga kathumna hi, kakhelna le kalhinlelna ho neingaidam inlang, kathum khahna ho phatthei eiboh jo dia, athisan mantam tah lhan ka Pakai Jesu mina nahenga kathum ahi. Amen. Tua hi limna thusei phat hung hintin, limna thusei a hi a upa Robert Khaiminthang Haosapu, ama phat lo ding in kou tauve. Amasapen in, hitabang phat pha eipeuva, i Pau Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. Tunin, nikho, tahsa leiset mihem kigong hijongle, Pathen in keiho insung mite ho program ho hi eilolhitpi uvin, chubana program a hung nungchong, program a minchong ho ti talouva jong, tuni hitabang kanaopau Jacob Hansom, Mollemsal Hansom kadohna chung uva, sopi jet le vei a hung kalsong, aneo va pansa len chan, Father ho hihen, chule hou dang dang a hou lamkai ho hiu jongle chun, nachung uva amasapen kakipana kahin phong kit in kahe. Chubana tunin mihem in hitabang phat noi phat pha ho hi, thina hihen lang, ahiloule Mollemsal Hansom kidohna hijongle, hitabang phat ho hi chang dinga lomlou, mu dinga lomlou kijongle, Pathen in nikho pha ho eipeuvin, tunin jong sopi u le nao, ingailu changchang nang kalsong u nahile, ka program u neilolhitpi jiuvin, namichan cheh uva kakipana avel vel in insung mi thalheng in kahin phong kit in kahe. Chuhintin tunin keiho khu hi kholhom kahiuvin, mi tamlou kahiuvin, mi katamlouna chung sot uva jong, khosunga program ahiloule kil le dong kanei niu le, mi kakilhing jui pouvin, jet le vei a, tu le cha dinga min pha lom a, hung kimin pha ho jousen jong nakin nadang u nahin subulhit uvin ahile, nangho chunga jong kipa thu kahin sei kit in kahe. Chuteng le, tuni midang dang ahiloule ahung kikhom jousen ingailu soh kei uvin. Tu le cha, pi le pu, ahiloule father kathei poi, sister kathei poi, ahiloule hou lamkai pastor kathei poi, ahiloule evangelist kathei poi. Nahung uva keiho program ho neingop thei jiuvin jong, tua sangin nanatohnau ahiloule Pathen lhagao lama nachenau jong machal jing dingin, keima hatlou pen jongle, nangho dingin Pa koma avelin, hitabang program ho imu teng ule, tahsa damsel a tuna tabang a ijao thei kitna diuvin avelin jong, kahin seinom in, kahin phongdoh nom in kahe. Chuhintin tunin kei hi kahoulim phat le thu katam sei thei pon. Chang khat chang ni kasei le, alhinglou chu alhinglou hijeng e, ahin tun tam kahin sei kit katin, hou thu lam dol a tua sei dinga kilom lou hijongle, keiho Catholic kiti, Christian lai jongle Catholic ho hin kil le dong kanei phat ule, katoh katham u hi Christian dang ho toh ahung kitoh jep ji pon. Ahivanga i Bible u thakhat ahi, i tahsa lampiu, i tahsan nau thakhat ahi. Jongle tunin kanunga hung tou father ho jouse, ahiloule sister khat le ni ho jong von kang ngan sina kivon ahiuvin. Atamjo Christian dang ho hin keiho program ni le, von kang ngan a kivon atam phat le, nakicha jiuvin, kichat ding ahipoi kati nom ahi. Kichat thei kahipouve. Chusang chun tuna eiho von chom chom a kivon ho jong hi father sister ho bangin akang sasat kivon leu hen ti hi kadeisahna kahin phondoh kit in ahi. Chuhintin, mi nan tunin kaseinom tampi umin, ipi chu jongle tunia hi amun le amol in tah jou jep henlang hile, program deisah a invitation tampi kipe hin, amun le amol ahiloule amun in ajil jep lou ti dam, mi hi dei bangin atam jou pon hijongle, kakipah seh uve ti hi avel a tunang. Tunia hung kalsong, sopi u le nao, nu nao chapang, alen a neo na bonchauva nang kalson thei jiuvin. Kakipah khop seh uve ti toh avel a kahin seidoh inte. Chuin tin tun achainan. Mi kalhopna kah uvin, kisena kisei hijongle, thakhat nahin. Ahung kikhom a dang dang hon nabil na, ana hup ta diuvin ang. Mi kalhopna kah uvin keiho khu hi, kakho hin, in 10 ham khat kacheng uvin, in 10 la hin, in neilou toh, lou neilou toh, kakite dan jeng uvin, program kaman u jongle, ipi ti sei da, kakikoi met thei hih uvin. Ahahsa lheh jeng uvin e. Hijeh chun, khomite hon, kasopi, kapa hi ana, kanao hi ana, kasopi, katu kacha jongle, in le lou phatea, kitup chan a isah dan lou a le, hitabang program ho imu nauva kibol diu kadei e. Hichu, kisusalna hipon. Program ho, ahilou le tahsa leiset mi kihina lai chu, nikhat le kithi thei, nikhat le kipah thei. Kipah ni, thi ni le, ichenna mun, igehna mun a, in det, lou det inei a le, hon lhomcha kei jongle, sunglumna khat, kilungtona khat aum tuhin, sah le lhanga, kakikomto le le jiuvin, suhkhel bolkhel jong tampi kanei diuvin, hiche jong tuni, ahung kalsong hon. Kabolkhel u, alhingla lama jongle, Pathen mina tuni kasopi pau, kanaopa, Thansongdon chunga hi. Lungthoina neilou hela, abul, apat a pansa, achai chan, achaina chan geiya, an neh khom chan a, observe neibolpi diuvin, naboncha kei chan uva. Kahin tem kit u ahi. Mihem hijeh a, kasei khel, kasei lhinglel, kasei valam le. Kingaidam taute, kasei nom hichan tante, kakipah e naboncha chung uva. Tua hi thempu phat hung hi ding ahitan, thempu a hi Reverend Father Doctor Paul Lilin Haokip. Ama phat ahung hi ding ahitan, ajou a isei ma bang u chun, mipi, insung mite jouse le thempu ho than ahin hon diu, mipi itouna mun cheh uva ining a diu ahi. Ngailutna cross lim, Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin. Amen. Thokitna le hinna Pakai, lungmonna naumpiu hen. Sopi deitah teho, che masa u le nao te hetjingna dinga song kitung hi, tahsa a ikikhenpiu, ingailut teho toh kithah kankhomna khat ahi. Ikingailut nau, ikilungset nau, thah geldohna jong ahi. Athi le ahing ho kankhom thei chu ngailutna ahin, hiche kingailut kikhotona chun vangam a abonchauva apuilut ding ahi. First Corinthian bung 13 chang 12 in hitin aseije. Ijeh inem itile tua hi eihon phatvet sunga banga kichen lou tah a imu ahin, chuteng vangle kimaito tah a imu dingu ahi. Chutia kimaito a ikimuto uva, Pa anga atonsot a ichenkhom dingu kitepna jal a che masa u le naote ho igeldoh u ahi. Genesis bung 35, chang 19, chang 20 chun hichun aseiyin ahi. Chuin Rachel athitan, Ephrath jotna lampia Bethlehem a chun akivui tai. Chule Jacob in alhan chunga chun khom khat aphut in, hichu Rachel lhan khom chu tuni geijin aum nalaije. Hinkho jouse hung kondohna ka Pau Pathen, nahoina le naphatna chamkim jal a kabol u hiche hetjingna lumsong kahin tun u hi, naphatthei hin boh inlang, hiche lhansong hi keiho jouse lungmon lhamonna hung hitahen. Kamil theilou u, Jacob Khaikholen lhagaovin na anglum sunga tonsot kipana muhen lang, navan mithengte jouse toh navahchoi la sakhom jing tahen. Hiche leiset a ahin laidam sunga aseikhel, abolkhel jouse melchih lou jen inlang, namikhotona dimset jal in tonsot choldona pen, ka it uve, ka ngai uve, Di mutheina, muthei a hetjingna lumsong hin phut. A insung mite jouse, hilai mun a um hihen, mun chom chom a um hijongle, nangman lungmonna kadalhah peh nahiuve, nati lungmon lhamonna chu hin pen. Nachapa ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Alan songa kiji hi, apa hingan keiman hin simdoh kate. Eli Mela Modeng, L.M. T. Khai, Jacob Khai, Khullen Haokip. Aso, T. James M. Khullen le Nu Juliana Veijalam. Apen ni, date 12 lha 10, 1993. Athi ni, date 31, 12, date 31, lha 12, 2019. 2010 kumin Bijang Vangkho a cheng Pu Holjang Touthang le Pi Lhaikhohat chanu thum channa toh ana kichengin Pathen goupeh chapa ni le chanu khat anei lhon e. Khatna Ngammonsem, nina Lunmonhao, thumna Lamhoichong, apenpi pasal li le numei khat. Vanchoi o, ngailai bang jou louvin, insung miten hiche jang lumsong hi namel a mu din kahin dopeh uve, nomin choldo tan. Minister, Reverend Father, Dr. Paul Lelen Haokip, Lhansong dopeh, aji Ngaitinning, Daten Hengjang, 30 December 2025. Chante. Tuni bon uvin ilu kon hiutin, Pathen phattheibohna chang hiute. Pathen in phatthei naboh u henlang, nalunggil lai uva nangaichat jouseu nasubulhit tahen. Amen. Thil jouse ama mina nabol theina diuvin, Pakaiyin ama tahsan napeu hen. Pakaiyin nanatoh u hepina nei henlang, nahinkho u hung bit jing hen. Ahatchungnu Pa Pathen in phatthei naboh jing tauhen, Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin. Amen. Praise the Lord. Sopite ho, lhansong lhonlhonna chu nei tauvin, tun houlimna neokhat kanei nomin. Tunia lhansong idopeh pau hi Jacob Khaikhulen, kajolpa ahin. Kei hi kahinkho a jol hi mi ni bou kakiholdoh nalaiyin. Ama hi aum kit tapon. Kajolpa khat hi, tun Professor Hyderabad, sorry, North India langa khun Assistant Professor apongin. Mi thum bou kaholdoh nalaiyin. Keiho tabang min Khaikhulen nei min nahet uva le nin hetsah ve uve. Jol kakihol lai tah ahi. Genesis bung 28 chang 10 a isim a ahile hin, Jacob kiti mihempa thusim imu uvin. Apa in, napute cha nakihol e tia, pute cha kihol a che kah ahin, ahung kile lang hin, Bethel kiti, tun Bethel atiuvin. Hiche lai chun Luz, L-U-Z, Luz kiti muna chun janin ana mun ahile, Amang hin kelbi khat amun, van le lei hi akimet in, kelbi a kai, suhkai, toukai, mithengte, lhagao thengte amu jeh chun hiche mun chu aman ipi asei em, hiche mun hi Pathen umna mun ahi jeh chun, Beth El, Beth ti chu BETH khu, Beth ti chu in tina ahin, El iti le Pathen tina ahin, Pathen in asah na ahi. Hijeh a tunia hi eiho veng, eiho langa iche le Bethel in, Bethel veng, Bethel gari, Bethel, Bethel ngan chang tamtah inei uvin ahi. Hiche chu Jacob in ana sah mun ahi. Tunia lumsong idopeh pau hi Jacob ahi jeh a chu aman ana tun song hiche het jingna dinga chu Pathen umna mun ahi ti hetna jingna chu aman jong song khat ana tung un ahi, Bethel a chun. Hichea chun Joshua bung 4 khu ivet kit a ahile hin, Israel chate hin Jordan lui hi ahin pal uva hi, thempute jouse hin, thempu mi tamtah hin, Pathen kitepna thingkong, English pao a chu the Ark of the Covenant kiti, kitepna thingkong chu thempute hin aput ahiuvin. Jordan lui a chu adin u le Jordan lui chu ni in akiso tan ahile, hiche adinna mun laitah uva chu song chung lah ding ahiuvin Pathen in Joshua koma ipi asei em? Joshua, themputen achotpha, tuletua achotpha, akeng uva achotpha, song 12 hin ladoh uvin lang, naput galkai diu, aban le mun khat a hi song 12 natun diu ahi. Pathen in thil lamdang nabolpeh nau nahet jing nading uva, mei in akah theilou, tui in apohmang theilou, nget in aneh theilou, simi in apohmang theilou, min amote mang theilou, amohse mang theilou, song natun diu ahi, tin ana seina ahi. Hiche jeh chun song 12, Israel chate tribe 12, phung 12 het jing nading chun song 12 ana tung uvin ahi. Pathen kitepna thingkong sunga chu thil loupi thum ana um in ahi. Ipi ipi ham? Kitepna thingkong sunga aput leleu chu ipi ham? The Ark of the Covenant. Thempu mi 12 lang aput leleu chu ipi ham? Asunga chu number 1 a chu Mosi koma Pathen Yahweh in ana peh Pathen thukham 10, commandments, Ten Commandments chu two tablets ahilouleh songphel ni ana um in ahi. Hiche chu asunga aum in, kitepna thingkong sunga. Anina chu ipi ham itile, manna, manna Pathen in Israel chate ana vahna manna jong chu aum in, athumna chu Aaron tenggol. Hicheng thum hi aput leleu ahi. Aaron tenggol chu ipi vetsah ham itile, thempute aum e ti vetsah. Aaron chu thempu ana hin, thempute kihet jing nadinga chu thempupa tenggol, Aaron tenggol chu ana put jing u ahi. Hijeh a chu sopite ho, kitepna thingkong sunga chu song ana um ahin, hiche song chunga chu Ten Commandments, Pathen thukham 10 kigit, tuna eihon jong itunung hi song het jing nading, Pathen in ingailutna ding chu ihet jing nading uva insung miten tuna aum talou, isopi pau Jacob aum talou, ama het jing nadinga chu song a khu thil kigit ahi. Thucheng kigit ahi. Chutabanga chu Pathen in jong eiho jouse, ihoina diu, iphatna diu, lamdih a ichena diuva chu, thukham 10 eipeh uva chu, achunga chu Pathen in agit ahi. Song chungchang tu kasei ahin. Chule, athumna, tunia lumsong itun ahi, achesa, isopi pau geldohna ding itun u ahin. Chule, eiho jouse, adeh dia insung mite, adeh dia loinu ahin, achate ni, achate thum ahin, chule anu apa ahin, asopite ho jouse, kilungmon theina dinga itun u ahi. Mihem chun ikilungmon thei phat le hin, ilhalenna, ahilou ilungnopmona, ibolkhel, iseikhel ho jong, eima le eima kingaidam thei ahi. Hichea chu hiche lumsong hi tun u hin. Chule Christian ihi nauva chule, ipi dinga hi kimkhat chu lungdong maithei hi. Hita athina kum ni kum thum hita, tua jong Father pan Pakai Pathen koma asuhkhel, abolkhel ho ataopi nalai din, nalungdong maithei u hi. I Christian ihi jeh uva chu ipi dinga hi athisa ho, aum talou ho, eiho itaopi hom diu chang khat chan kasei be nom kahi. Maccabees kiti lekhabu, Maccabees bung 12, khu sim le chun u, gala thi ho dinga taona kiti thupi khat mu ve chun. Judas kiti lengpa khat in, Israel leng khat ahin, ama hin Israel mite hi akipuiya, gal sat a ache a la hin, ama hin gal ahin jou tan. Ahin gal ajo vangin ama mi themkhat hi athin ahi. Kigin ni Sabbath day ahi jeh chun athi ho chu aphong man tapouvin, akisil theng uvin, Sabbath a chun ajao tauvin ahi. Sabbath ajao jou u chun ajing chun mithi ho chu, mithi ho dinga bol dinga kilom, koitupna ding, lhanmol a apu apa mutna muna chu koitup ding chun mithi ho chu agaphung tauvin ahi. Agaphoh vai le hin atahsa sung uva hin, Meitei pao a Jantra nati u. Atahsa sung uva Jamnia kiti, Jamnia Pathen, Israel Pathen in aphal lou, Yahweh in aphal lou, Jamnia Pathen koma thil hoilou, doi thil themkhat atahsa sung uva hin aum tan ahi. Hiche jeh chun aman conclusion apeh, ama chun asei chu ipi ham tile, hiche jeh a hi Pathen in bol hih uvin, choi hih uvin, nei hih uvin, ati hi anei kha jeh uva hi, thi hitante o, ati chu ama chu alungnom mo seh dan ahi. Hijeh chun aman amite jouse chu akhomin, sum themkhat beh dong hih ute, 20,000 lang dongdoh uvin, Jerusalem a thempu lenpen pa koma Jerusalem a thot uvin, ipi dinga thot u ham? Athi ho achonsetnau ngaidamna ding chun Jerusalem a sum adon sese chu athot in ahi. Bible a kisun e sopite ho. Hijeh a Pathen in ipi asei ham, Bible a ipi kimu ham tile, aphat seh in tao jing uvin, pray without ceasing kiti hi. Aphat seh in taovin akiti le, thi ni jong tao ding, pen ni le jong tao ding, kipa ni jong tao ding, mitsin khojin ni jong tao ding ahi. Taona hi tantih neilou ahi. Hijeh chun tunia jong athi ho dinga itao nalai diu. Isopi pau hi tuin kidong le ipi nadei chan ham kidong le ama hin imacha dot adei lou ahitai. Von jong dei talou, neh le chah ngaichat talou, aman angaichat chu eiho jouse a pansa angaichat chu lungset tah in neitaopi uvin ti bou hi angaichat ding ahi. Hiche lumsong, hiche mun hi eiho jouse ilhunna diu mun ahi tua hi. Mihem apeng jouse chu lhanmol lhung teitei ding ahi. Lhanmol ilhun uva le Pathen in thangvah diu, ivang aset uva le lhanmol ilhun lou maithei u hi. Lamkah lah khat a ikichai maithei u, itahsa uicha achan neh mai maithei, ahilouleh bomb a ipohkeh uva le ihel sese len nong le vui ding kinei lou ding ahi. Lhanmol a lum thei, um thei chu Pathen alungset nalai ati ihet diu ahi. Hijeh chun sopite ho, adeh a vel a kahin seinom chu hile, tunia hi isopi pau Jacob Khaikholen kajolpa dinga hung ihiuvin, taopi ihiuvin. Eihon jong tunia hi insunga, eimaho insunga, i u, i nao, i pi, i pu, i nu, i pa, mol lemsa inei teitei diu ahi, amaho ding jong tao hiute. Tun chomcha khat thipbeh um hiutin, i insung uva, i khosung uva, chule eima ikihetpi iloi ipa achesa ho dingin chomcha khat na, chomcha khat in thumna neipi hiute. Pakai, kasopi ka u kanaote ho jouseu, mol lemsa ho jouse, nangman lungsetna melin hin mun lang, asuhkhel, abolkhel, aseikhel, agelkhel ho jouseu ngaidam in lang, nangma anglim, nangma anglum a puilut in. Apa, Sa chule Lhagao Theng min loupi jing hen, akipet til le tubung khonung jongle tonsot tonsot loupi jing hen. Amen. Pa, Sa chule Lhagao Theng min in. Amen. In thempu phat in jou tauvin, tun abanin chal kit u hitin. Tua hi chang lasa khat in ingai diu ahin, Pu Mangboi Chongloi, L. Jacob Phaikholen kila choina la in ingai lha diu ahi. Kipa umin, kei jong gamla tah a kona um kahi. Kapa in ngailut tah a nahung teitei ding ahi, tile kei jong chu kada ngam pon. Midang khat le chun gari sese kan kipuina jong kholang peh pha hin, ahinla chu ho chu ngailut a jal a chu ima kigel lou hin, kingailut le imacha ahimo umlou jeh chun, alang chu thupi tapon. Jongle lasa them gunset jong kahi pon kei. Ngailut tah a hin ngansi le, akai kasemin, acheng hong chu themkhat kaga sutuh in. Hita chu lhinglel tah a chu kan suhtuh ahin. Jongle, hi memorial hetjing ding khat ahi jeh chun, kan semtuh ahin, kan khumin. Tunlai damsel in, Pathen in puilhung kit in. Hichun masapen Pathen kathangvah in. Jongle, ajeh chu hilang gam hi gam nai tapon tila thunop lai chu hile, gangchel chel a kihung lhailut ji. Tua hi lampi hi gal le tol jin boi lheh jeng tan. Hichun janlhah kahung ahitan, tuni pung 11 tia pung 11 kan del ahi. Damsel kahung lhung kit uvin. Ipi le kakipah in, ken jong khat dinga lhasetna hen lang, khat dinga puldou ni hijongle, chela chu sahdoh teitei ding ahi jeh chun, ken jong hin sang kati. Kakipah e. Tun phat abanin chalou hitin, tua hi houlim phat nahung lut diu hitan. Masapen in pute phat ana peu hitin. Pute koitabang ahoulim nom chan phat hung hintin. Pute phat hung kichai tengle Saka CSO chule aloi apai, hilai muna hung lha jousen jong, houlim nom nei nom uva le houlim dingin nakigong uvin lang, tun pute phat pe masa u hite. Amasa in phat phat nikho pha damna eipeu a, i Pau Pathen ahi a chun, i Pau Pathen thangvahna sangpen kahin pe e. Tuni, hiche kin program a lolhin theina dinga hung kalsong, sat langa um u le nao, nu le pa, chule kin thempu, nabonchauva chunga Pakai min in kipa thu kahin sei ahi. Chule tuni, Khailen dinga apite apute hung kalsong i um khah u le boncha le ding u tin, ala kachang kei kha ham, kahung kijumso ram kathei pon. Um kha um le hung ding soh kei lou chan pha te mi a ding doh. Ding uva numei jong ding ta, chapang jong ding ta, numei jong se mi se me. Ding ta. Kipa me tou le, chang kong potdoh, kong doh nana ve ti chu mipi masanga kahin so hin tin. Le kipa me tuna sei ding tam pon, kipa thu sei ding hi. Ama umlou ni, amolemna chu, lhasetna thu le, lengvaina thu sei uvin tunia vang kipa thu sei ding hi. Kipa thu bou bou sei ding hi na. Hiti a chun, kipa thu chu sei thei dinga, phat pha nikho pha eipeu Pathen ahi a chun, avel a Pathen thangvah u ahi. Chule tuni, hiche katupa Khailen, hetjing na ding le mu thei na dinga, ngailut tah a, song hin dohpeh a, anu apa ahin chule, aji ahin, chule achate ahin, chule asopi, a u anaote ahin. Nachung cheh uva, natom ngaina jal uvin, keima, Khailen apu hina jal kipa thu nachung uva kahin sei ahi. Chule, adeh in, katupa Khailen, aloinu hi, Nganga hi, tunai, pachatna sangtah kapeh ding, peh lou thei pon ahi. Kimaichang pachatna ahipon, ama hin, insung ngailu in, chule, aji ngailu, acha ngailu e, ti hi. Ken, ahung kichen til lhon a pat na hi, kahin het jing peh le, kahin mu jing peh. Chu hi in ti a chun chi, Pathen a la mipi anga kasei pou nom ahi, achunga kipa thu kasei ahi. Hichun tu ama hi, amahon sunga dinga Khailen hi mi upa ahin, ama in, adalhah jong hi pasal ni le numei khat ahin. Adalhah changse jong hi, phai bep siuvin, damdam sel tauvin tin, hap be ding aumpon, lah ro be ding aumpon. Pasal ni ahin, numei khat ahin, hoisel ahi chea la hi, lunglen na ding le, lunghimo ding chu aum chu pon ni, ngai din jong. Hiti chun alhingsel ahin, ama jong. Seisetna, mitthipna umlou a, ahung lhung ding nikho ahi, ahinkho asao jom nalai ding hin mihem lungvet le mihem gel ding ahi. Hitia hi, an sunga mi unu ahi e chun, mi unu dinmun apoh jou a, apoh thei peh na ding jong Pathen in kataopi in ahi. Hitin ama jong lungneo le lungmong in an eipum thei jongle, seima banga chu thingsel a, vat jong vat lou, tam jong tam lou, pasal ni numei khat dalhah pi lungmong sel a, aman jong a insung in mi unu hina jal a, a insung a kivetna, kivettup a, kipoh theina dinga, ahung lhung ding nikho a jong tilkhouna inei u hin tin. Chule Ngangai hi kaphat achaina ding jong hin tin. Ngangai hi pachatna sangpen kapeh ahina jal in api in pon la pon mantam pen tiran chu eiho jat bon u khamtang ti khun ve ti hen lang, Jesu kakipanau le vetsahna le ahung lhung ding nikho a jong tom ngai tah in insung a poh jing pen a katina jong hin te hung dingdoh ngai. Na pen pon ve, mi pa le award an pe he, kipana sangpen kan pe ne. Seima bang chun, ama hi pachat um tah hi. Aloipa thi a pat a jong hi. Aloipa thi a pat a jong ama jong insung hi tom ngai tah a poh a. Chujongle numei hi meithai teng le mi jong noise ji tabang hi, mi ho mit vetna hi tin ama jong hi mi noise na thei nen um hi in, mihem in vetna le meithai hi teng le mihem in amit hi ama lang ngen a vet ji, ipi ti dam, achal, kalson iti am, availha iti am, availhun iti am ti mihem in akhol nom le vet nom jin. Hiti bang chun ama hi kan ngaiton kan vetna hile, Bayala chena ang khun pasal tong kilhon pon, ama tabang khat, numei khat, alum khat um e, athao khat um. Amani se kamu jing kei jin e. Kamu jing kei jin e kile, katunu hi midih mong mong hita, pachatna sangtah kape, Pathen jal a. Pathen in phatthei boh hen lang, anu chauvin damsel hen lang, Pathen kaseima bang chun, amaho insung a mi upa ahiuvin, mi upa anaote jong ama noiya numei mou thum le li hung um ding, ama khut noiya um ding, tia chu aman phaten patup hen, pujou hen, tia phatthei bohna hin tin, hichule conductor pa koma kahung taona hin, kei jou le hin, keiho insung lang toh kisamkai jep tin ti tang kate. Khailen dinga anu te, chule veilam, Khailen nu chu veilam dinga chu anu lam te ti ding ahi. Amahon phat chomkhat kanei nom ve tin, tia chun, kei phat jou le amahon chomkhat anpeh thei ding ti chu kahung taona hin tin, kei phat chu amaho ding vetdoh ama chu chomcha kasei hin, seikhel seivam le kingaidam uvin, chan chan te kakipah e. Amasapen in, tuni nikho phatah eipeu Pathen thangvah in umhen lang, tua apu in asei ma banga chu, tuni hi kipa nikho ahitan, kanu lamte ni hi kapahcha mama jingin thil ho hi, ipi ham agel ho hi ajou lhon in ahile, amani chunga jong kipa thu kahin seijin, ipi ham amani pachatna jong kahin pe in. Tuni nikho hin, ajon apun jong ahin seisoh kei tan, Ngangai, pachatna ahin pe ho chu ahi mong mong in kapahcha mama jingin. Hiti chun, apu sei ho chu kinganse tan tin, chujongle tuni nikho a amun jong hi aga gamla mama jingin, hijongle angailu mong mong ahin, tunia che khom ho hi angailu mong mong ihiuvin. Hiche a nao, ichapau Khailen ngailu a hung kalsong ho jouse nabonchauvin salam kahin bol uve. Hiche chu hin tin tunin keihon jong anute ho ti ding ham, anute phabep khat ti ding ham khat hin, sum themkhat kahin dong khom uvin. Gigin lamkaina in keiho koma Gigin a, anu Ngailhing jipa, apa Hemlun naopa, Gigin lamkaina in keiho sese jong sum themkhat khat kahin don khom uvin. Hiche chu, tunia aum talou, ichapau, inaopau, Khailen, mitchanga an sung miten akichin ding katiuvin, hichu chu kan bolgot u ahi meimei jin, ahi bouvin tuin, naonu Chachan nu in, bel chu hin choi in tin, hichu chu nga ngai in, ihung lahpeh u le hichu chu kiho phat hi jing ding ahi. Adang tamtah jong kasei thei pon, thu jong kasei thei pon. Tuni kin neite insung mite ho jouse nga ngai ahin, chule atehpi le atehpu in an sung mite ho jouse chunga kipa thu kasei in, kan pahcha uve tia tu chun kan seidoh nom ahi. Tunia hiche laiya bel hi neocha hijongle, hiche a khat an dongkhom sese chu anute ho hung dingdoh soh kei uvin lang, la hin lim kilahna khat jong nei ute kati uve. Ngai lang a hung o, nan pi ding ka ting o. Ken jong phat chomcha mang nom in, amasa in vannoi thusoh thuthang ija ho hi thi le man na jing ahi in, don hoisan na jing lah a Pathen in, tia inaopau, ichapau ngailutna sung tun ding toh hon inei ho. Damna toh phat mun ilosah uva hin Pu Lhungpao Pa Pathen thangvahna kahin pe in, kei hi pute lang kahi nai pon. Phat kathum le pute phat in mang jeng in eitiuvin, ehelou ho a dingin, Sencha tile Ngamkhomang loinu apa kahi. Akidam ahile chun Lungoulen te ucha ho, Pathen lungsetna jal a leiset khang achesonna le phat amaho hung pilhin jou le vang chun pute chu kihi tho ding ahi. Hichun in tu phat in mang ni ti uva chu kahin man jeng hin tin, kangaito in, tuni hin tilkhouna jong asei ji kahepon, ahilouva hijongle phachom ding asei ji jong kahe deh pon. Ajeh chu, tuni hin kinaicha toh, Sencha le Mamang jal in kibang jongle, phat masa a chun chenna mun jong gamla tah akihi in. Keiho chu Leimata langa um akihin, chule Pendol in jong ana kikinai lou ana hi in. Amani hung kichen phat na chun upa pipu dan a hung kium le, tunia kasung itunpi pau jong hi, ana mol liam lai phat jong keinin jong kana hepon. Ahinla hiche kin gon kanei ding u ahi tin ahin sei uvin, kouna hin nei uva ahile keini jong hahsa tah in kahung uvin. Bol thei dang ima kanei lhon pon, mihem hin adol a chun aphat lai in jong anu le pa ahilouva ahile insung mite ho lhamonna thei jong ana kitongdoh lou ahi. Ahinla hung kikalson vang lah jeh chun ipi na cheng hijongle, ka u teni um hon ahile, ka u teni hi langkhat a gahol ding a inneipi jong um in, tunia sung itunpi pau inneipi jongle la keini hung kigot dan a hin tehse teni lang joh hi. Ipi hijongle anikho amun amol a chun mol lem lai na kium hi henlang hijongle mitlhi thehna dingin pilsil neocha cha hijongle gagong hite kati lhon jeh a chu kahung dindoh ahi bouvin. Chun langa hin ka u teni hung dinpiu henlang, kei a dingin ka inneipi Sencha nu chun, anaonu apaneo inneipi toh, hiche sopi pau, chapau, Aikholen apa hi, Saipi khup khat anu hi, pon ve khat te hung vepiu henlang chu keima phat chaina jong hitale phante. Anikho phat lai chu hile, ei jong hi tucha jo kei ding dan ahin. Langkhat a sei ding a chun kanu hi Telsing chanu ahin, amaho Telnu ahile, kei na chu kapute jo hi ding dan ahin, hung kile pui in tuhin, idam ahile, tute hung khanlen ahile chun mipu hung kihi ding dan ahi. Kakipah e, kei phat manna chan chu pai. Tun, abanin Saka CSO le aloi apai houlim nom um le phat pun piu hitin, hiche hung kichai chai le chang la sana khat in ngai kit diu ahin, nungah Caroline a kona lasahna in ngai diu hin tin, nungah Caroline jong gonsan anomna chan tina ahi. Tun KSAKA CSO le aloi apai ho, houlim nom le phat ana piu tin. Kei hung ding ing kati. SAKA ho chu ol lang le adin thei u la ding uvin tin. Singngat block sunga dinga CSO, Kuki Women's Union ho hihen lang, KSO hihen lang, KKL hijongle, hiche thakhel a chu hung ding kahin, amasapen in tohkhompi, keiho KKL a dinga Vice President Pa Hemlun, ama cha Laigilga atahpen Pa Khaikhulen, tuni lhansong tundohna nikho hin keihon jong bolpeh thei kanei pouvin, hijongle tohkhompi khat hina jal le kithukhom gamsung namsunga lheikhompi khat hina jal in, thilpeh neocha kanei nom uvin. Ahinla thilpeh kanei masang uvin chang khat chang ni kaseidoh nom khat chu, KSO langa hin tutua dinga interim ti diu ham, President Pu Seipu in insung boina nei jeh in kahung thei poi, tin insung mite koma in seipeh teitei in atin. Chuteng tahle keiho KKL President ahin, chuteng tahle Kuki Women langa hin President teni gel jong hi Haijang a hin program khat aumin, hichea chu amin chung hanin, adeh din keiho KKL block a dinga President pa jong hi Haijang Platinum a che talouva akhel a mi asol a, ama hi Lamka langa lhansong khat hongdoh dinga hi ama hi kalsong kit ahin, ajeh chu ama hi kin thempu a kimangcha ding ahi chun alou theilou a kalsong doh ahi jeh chun hiche inneiten lungset tah in hetthempi diuva kahung taona ahi. Hichun tunin kipa umtah lhaset nikho ahitapon, tuni kipa nikho hin hitobang hetjingna sopi pau Khaikhulen a dinga hetjingna lhansong hongdoh thei a Pathen in insung mite damna pea, chuteng tahle sah le lhanga loi le pai hihen lang, minu mipa asopi unau hijongle thanom tah le kipah tah a ipkhom thei hi iga ngel a, igel a ahile, Pathen phatna akilangin, hichun hitobang phat pha hin damna hin hitobang nikho pha eipeuva Pathen chu thangvah um hen lang. Keiho block sunga dinga kaseitan KWU hen lang, KKL hen lang, KSO hijongle, tuni khoa hitobang lhansong hondohna in isopi pau hetjingna ding le melchihna dingin inneite kipa thilpeh neocha khat kanei nom uvin. Hichu loiten hin choi uvin lang, inneite langa kona ala thei penpen khat in lahpeh lou chun, hichu keihon kabol thei khamkham u hung hi dei tai ti chu kaphondoh e. Ahithei le koi penpen in hung lahpeh diu ham, chi lungset tah in hung lahpeh uvo. KWU ho hung la ha. Hung lou na. Langa kap lu ta. One, two. Okay. Hichu hin tin tuni khoa keiho block a dinga CSO hon kabol thei, bol lhinglel ahilou ahile, insung mite ilungkim lounau ahilou ahile, ilunglhai louna um kha jongle Pathen mina ingaidam diuva achaina kahin sei e, keiho phat chan chu tahen. Tu jingkah huna, hia molsong hung thei dinga, hun hoi hun phangpi a, i bia Pa Pathen chunga kipa thu i gen masat hi vanin, jamtah Father te, Singngat Parish Priest hihen lang, bana i kin siampu a i jau Father Paul Lelen hile, tua bana Singngat Assistant Parish Priest hihen lang, Father Baite, Stephen Baite, vale Father Louis, amaute jatna liantah kapia. Tua le anunga tou house upate, hile CSO lamkai tuamtuamte hitale, nabonun kajatna kahin tahlang hi. Tunin, mi tampi ten hansuang phuna ding mun jong mu jou louvin, ahilouleh amau lutang, amau luang ngel jong phumna dingte nei louvin hichin ahonin, kivui mei hinan le jong hi eiten tunia hi muna hansuangte do thei dinga, ama melmuna, ama theijingna suangte phut thei dinga Pasian in ahung gualjol nalai jeh in ama tunga kipa thu igen sonson hi vanin. Kei kahi le Munpi a, tulai tah a V Munpi a House in Church Chimeivai in kahi a, tua bana kou V Munpi te jong nang chial ma bang dungjui un mi themkhat kang pei khom uva, hita khutgua pei liu liu ding la chi hithei sam lou hi chiang in chin thil neo neo khat toi kahing nei uva, loi te, Women Society te, lamkai te uva hile Khumjo che local LCC member a um te, hitang i thilpeh u tong, ing ding to un len, hi i thilpeh a jou jou chiang un, kou hun jona hi vanin, nga ngai in, van in sangpi le hoi va. Kei kahung ding zual dia. I tuni sanggampa Lelen Haokip hansuang honna vaigon a, i Christmas masang in a Tethem te hung uva le phat pat taona nang mang ding ahi achi le. Ahi hang in a, jan ni le Christmas masang houin sana kaha bol jeng jeng u le, kadammo a, tu jing in a, hung thei lou mai thei kahi, Tethem koma kachi le, hile le, kangaito kit le, ho lou thei lou, nga kangai jeh in a kahung a, aphat chu kahon lap a, hile le kaphat pen kha, i midang in ana mang a, hoi kasa, kipa um kasa, kagen nop pen chu tuni in a, nga ngai, aji achate, tuni in a, na jipa Lelen in a, hon um lou san ma le. Toupa in a hon khamuan hen lang, nachate kem jou ding, en jou ding in a, i Toupan hon umpi le chi hi khamuanna thu kahon gen nop jeh a hung ding kahi. Ban haosapu, a upa Robert Khaiminthang, lengkuan ho, Pathen in note hi, i hon vualjol in a, maban a leng, tu le tate, khosung, tuisung, le Singngat area, hita le hi, note hi Pathen in hon vualjol in a, gamsung, en kai jou ding le kim le pam, kaihuai thei ding in a Toupan hon vualjol le chi kathumna hi, kipa e. Tun, Father ban in chal kit u tin, tua hi channa sahna, nungah Carolina kona hin ngai diu ahin. Aman phat an kilo jou teng le, houbung phat hung hi ding ahin. Sah le langa hung kalsong, koi houbung khentung um lou. Phat mun la nom nom uva le, gotsa an um ve ne, tia kan thetsah ne ve. Abanin chattou chal kit u hitin, tua hi houbung phat ahin, koitobang houbung hina a phat la nom um a le khat khat na nahung kitol uva, khat khat na phat kilah diu va kan tip nei ve. Nopni dani a nang umpiu, nang tenpiu, na houbung miteu ahi a, Saint Thomas Parish huop sunga unit gup a um a, tana unit khat lah a, tamni unit gup lah a khat te ahile Hengjang te, Saint Peter Church Hengjang ahi a, adang dang te min gei da vai. Kumi unit lah hi a muanhoi insung mi, insung muanhoi khat ahile, tunia kin hing nei te hi ahi a, Pa James te. Tua jeh in tuni na polpi mite, na houbung miten jong na kin nei nauva kang ngoppi uva, kang theipi uva. Hijongle eiho dinga i thei pen u, i lamkaipu u James, op thei lou jeh in kei i ngansia. Kenin ama tang le tua le Parish Pastoral Council kichi PPC Father te toh kipolkhomna, khumi minin hi Pa James te inkuan hi ka nouset a, ka chibai a, tua le tami na polpi mite jong noute toh ka um jing u hi, kang theipi u hi chi, aisana in ama hi puan neo khat ka silsah nom u hi. Parish mina hun tamtan in ka jou tau hi, kipah e. Ajat huai, tuni hun neite le Father te, ale sete le polpi lamkaite, tuni i sanggampau Jacob Khaikholen Haokip, ama hunte mang thei a i um jeh un, i polpi minin kipa nom thu ka tut a. Tua na, tami hun angki ka thei nau hi, ni khat, tha khat thu in. Tana, polpi mite ang pei a, kei in a, kei hi Saint Thomas Parish a kikhaikhom, S Belpuan, MACCC, Mary of Christian Church ahi, Gentari le Hattuam kon polpi ka chi u hi a, Hattuam lamkai ahi, tu le tu ahi, ei thei u hi a. Kipa hoi a de ahi, unit jousea pe a lekha pia, ale, ngho teitei un. Tuni hun sungin amaho hung pei sile, kou te jong galtai mi khat ka hi uva. Sugnu langa pat a hung pei, ka kam jong na thei de, na thei si de, vi chu ka thei sia. Hima jongle na thei hamham un. Lungset tah in, galtai kihina toh, insuan dan la kitup nailou, belsuan kitup nailou, inten dan kitup nailou te ahi jeh in, hijongle, tana, eima polpi Hattuam sunga jong tana ki um thei chi pen ka tuat u le hi, ka kipa uva. Tua na, tana ho chet dinga hi ka phone na a, kou tu le tun gari ka nei si uva. Heavy vehicle ka nei si uva. Ka khojang jouse uva hi ready kigong sa. In tom a hi u le amaho sang tam jo vai chi hi plan ka sem u le gari ka nei lou jeh un ka soi ta uva, hijongle a khop khat pei ve ve u ka hi a. Na tung uva kipa nom thu ka tut son e. Ahile, aban pen, unit sunga gu, tua hi Parish PPC nang phone na, kipa hoi a. A koima kitom pon a hilouvin, i polpi sunga, i Hattuam sunga, hei sung sunga um le, a ka le ka khom ding, nop nau le nop khom ding, u le nau, thakhat a hi, ne khom nau le ne khom ding, chi hi, i dei pen u ahi a, tami i jui ton tung diu chung ka dei a. Koima kituam bol, kipai bol um lou a. Tua jeh in tuni hun sunga hi, inte ten, a hun nei na tung uva, a gen jousen kipa ni hita, a chia hi kipa ni ma hi a. Tua mi bana hi, tana hi, tua, a hun ni bang khat pau hi, ka tua le Jacob kichi le kei jong khat bei ni mama. Ka tapa Jacob min ei sisan ahi a. Tapa khat tang nou ka na nei, lha khat ching pan 25 a, damlouna nei pa khu kei tapa hi a. A min jong kei na hi le ka lai na a, hi jong le Toupa Pathen lai tan na hi chi hi, kei jeh in, bangma ka gen thei sia, Toupa Pathen ahi, Father pan a thugen na a, ka melchi khat um a. Amahon, amaten, tu le tun bang na dei chi le hi, ngasa ka dei hi, atui ka dei hi, antui ka dei hi, a chi lou dingin, a dang dei sing, thungen na ka dei hi, a chi hi, ken copy ka bol a, tua mi jouse, a bon bon, copy bol bau hi, ama ding jong, tuni mama in ni ta, maicham i bol thei thei, i bol u le, ama, a min lou bau in, thei chen na nei le, chin, ken request kang bol a, tua mi ka hun teu a top na dingin, tulai a hi, um le be, be lopi ka mu a le ka gin doh u. Sukun langa kang va se seng un, kihal tum seng doh. Sawma khat a ding a la hi, a dim dim pia tau vel khap 10, khap 9, khap 8 i chi. Competition banga hi kimo pia pia in, in a kikhang. A bon a hi Meitei hon kila doh tua. Kichai, tua jeh a hi, nomo sa si un len, i chi o ko hon. Jong ka ging tho uva. Tua jeh in, inte te, a neo no khat, a sunga bangja um e chi jong ka gen ngam si uva, ka nei khom khom bun. Ka polpi, i polpi te min in, S Belpuan polpi te min in, inte nu am, ei khat in, ei sanpi le chin, kei ka hun tom na ta ding mai he o. Kipa um e. Kipa um in tuni hi, atilin lhasetna hi jong le tuni hi molso ni ahin. Adeh deh a Hemlun te nupa ahin, achule aji acha ahin. Kuki Christian Church Singngat Lhanghoi Veng ngailut kouna nei hin peuvin. Keiho jong ka kipah uvin. I kap pet u le kap khom ding ihiuvin, i nui pet u jong le nui khom ding ihiuvin ti thu a chun keiho jong ka ngaito uvin. Ahin thilpeh khat chu kana nei uvin. Hijon ka seiyin, ken hitabang phat hi um inte ti jong chu kana tahsan pon. Hilanga counter a khun bel khat ka koipeh uvin. Lhanghoi Veng Christian Church a kisun khat. Hiche khu houbung min kahin peh u ahi. Thilpeh sanga thupi pen houbung min. Na insung dingin, Hemlun te nupa nahin, naovin adalhah insung, achate ho jouse, houbung min phat jousen taona a ka jui jing uve ti vang ka seidoh nom e. Kei phat hichan chu hitante, ka kipah e. Phat chomkhat hin lang kate. Amasan phat phaipi uva Pathen thangvahna pe masa uten. Tuni nikho hi, keiho Hengjang houbung mite, khosung mite, hon lhomcha kahiuvin, keiho hi program gongtuh meimei, semtuh meimei neipang u jongleng, mipi hijat in neihung umpi jiuvin houbung minin amasan kipana kahin phongin ahi. Tuni nikho in aum talou ka upau, houbung mi dinga, houbung mi jong hinante hijongle keiho dinga hi, khankho dola jong ka upau Khaikholen, ama ngailutna vetsahna keiho Hengjang mipite, houbung mipite hon lhomcha hijongleng, ka ngailut vetsahna uva tuni kabol khamkham u bel neo khat hiche hi houbung mina, insung min, houbung mite le khosung min ngailut vetsahna kabol kham u hiche bel hi insung mite khat in hung sanpi uvin tin kan ti min ahi. Lim kilan tang a. Ai, kipah tah sopi u le nao ho, chule Pakai Pathen phattheiboh lai Gilgal molliamna chunga tuni hung kikhom ho jouse a Lenpa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Ahitah kilhonin tuni kin thempu a kimaho Father ho jong, chule lamkai ho jong, houbung sunga henlang, ipi jongle nangho ngailutna le mipi ngailutnan kajanau salam kahin bol soh kei uvin ahi. Lamcha houbung kahiuvin keiho hi. Tuni tarik 31 hi, card chu eipeuvin houbung minin. Houbung deacon board ho chu kakim pouvin. Achule kei jong chu sahlang dinga hi kana kigotna, Lhanghoi veng kana lhun ahitan. Sopi ipi tam gari kahung touna chu, Jaolen. Hinamo. Jaolen ho hai, Munpi ho ham, khat gari a, kanupa cha hon a hi kahung kaldoh hon a, lai in lhun u hin, sopi Munpi ho chunga jong kipa thu isei uvin. Tuni hin, hin kichoi hen lang, hiche mun hin pe lang, vetsuh ding ahin, ahin ken jong. Ajeh a thumasa a seipa bang chun, houbung min chun, T. Lancha houbung, houbung head deacon hina dol chun, hilai hon, presentation hon kana pe tan ahi. Hijongle tuni igenthei nau, ikanau ho jouse umtalouva, hiche chapau molsong idonauva, kipa thusei ding le, Pathen henga hijat kikhop khom ho hi, Pakaiyin phattheiboh soh kei tahen ti chu, ken jong achaina kaga seidoh ahi tin, seikhel lam le kingaidam utin, kaga seinom, chan chu hitante, kakipah e. Phat banin na chal kit u hitin, i program u hi achai lang man u hitan, ha lheh lang le, na ngah hamham dingin mipi ho temna kahin nei in ahi. Tua hi, insung mite phat hung hi dei tan, insung mite a jong hi, koitabang ahoulim nom chan, phat nahin lah thei u ahi. Chuchu, insung mite phat hung kichai chai le, bepa phat hung hi pei pei dei ta e. Tun insung mite phat ana piu hite. Amasan, phat paipi uva, i Pau Pathen thangvahna iche uvin ahi. Kasei nom seh pen chu ahile, tuni nikho kiti hin, u le nao in kin kho khat nei uvin lang, u le nao uvin lang dan ana ipi jong le, hitabang kin khat nei leu chun, keiho insung mite ho hi kahung thei lou diu ahi. Hinla tunia natoh ding le tham ding u kho tahtah chule, adih in tulai tah hi, nidang lai in ipu ipa teuvin olha, olha tina. Tulai in ivet nai le, kiseimo lha namdoh kit in. A insung ding, alou ma ding, kum thah a ding, hiti hin kiseimo lha imangdoh kit tauvin ahile. Tunin jong ivet nai le, natoh ding u, natham ding u, ha tahtah ahilou le, kipel tahtah, muntin gamtin a konin nang uvin. Hichu ipi jeh ham itile, tuna kalsong ho jouse hi asei masa, asei ma bang chun, isopi pau Khailin ngailutna jal le, insung mite ho ngailutna jal a hung kalsong ahi jeh uvin, nabonchung cheh uva, kakipah nau insung mite khel in, jana salam kahin peuvin ahi. Chule tuni kavetna kahile, u le nao khat le ni, mi tampi man hibang uva ngailu uva, adih dia ka u ka naote ho, amel kamu lou hi nommo kasa tamin. Amaho chung thei jongle, kiseimona le ahilou le, atoh ding tham ding tampi um hintin, chong thil chu min koi tau hitin. Adih in kavetna kahile, tua hi thusei thei jong kahipon, kahin dingdoh lou napi hi. Tuna kin neipa Hemlun hi, kei noiya chet, teso ham ma le, vakhotui banga tui ni mei mei um kahi lon jeh ahi. Aman kin khat neiya kei kalhah lou ni hahsa. Kin kaneiya ama lhah lou hahsa kasa in, hichun, imacha in panpi jong hi jeng jongleng, hitia kahin dingdoh a, thu chang khat chang ni beh kahin sei lou hi akhoh hita hi hung dingdoh kahi in. Hichun ivetna hile, aboi lang, aboi lang ngan sei nei hin, adih dih in muntin gamtin a, nangma gari nang kipodoh uvin, sum le pai nang seng uvin, nang kalsong uvin, hichun nang uvin. Ngailut vetsah in, ngailutna jal in. Ahin, tuni nikho a, hiche kanaopa, chule a insung mite ho, chule Khailin jinu ahin, hitobang nao toh hi kavetna kahile, phatseina lou ben, tulai tah hin, Christmas a ding le, ahilou le, jinu thai dunga dinga manchah ding, sum le pai neilou jou, nei jou lou, mu jou lou mi tampi aumin. Ahin amaho in, hoilang kona itobang kin ho hi, ajo thei em ti kavetna kahile, kapahsa mama jeng uvin, Amaho tha le amaho nei le gou, ahilou le amaho ngam ahi louvin, Pathen mapui chan ji uve ti kagel doh in, hiche Pathen kathangvah in ahi. Ahile tuni nikho a tabang kin loupi tah man ho hi, kanaote ni, ahilou le kanaote ho, kansung mite ho, ahilou le kanaote ho in panha la lauvin, apong se nauve. Hijongle, amaho hi Pathen phattheiboh chan louva, Pathen mapui chang lou hen lang le, tuni nikho hi, muntin gamtin a kona boina hahsatna le, insunga kona boina hahsatna chu thei ahi. Hiche hi Pathen mapui chang uve ti, insung mite hon Pathen isuhmil lou ding uvin, avel in kahin ti uvin ahi. Hichun tuni nikho in, u le nao, insung mite ho, chule adeh a ka insung mite ho, Lamka lang hihen lang, hoilai mun hijongle, ahung lou hon jong namosa pouvin tin, namosa uvin tin, ajeh chu aboinau jat chom chom ahi jeh chun, Pathen min in kihethem soh kei uvin, tiu te. Ahin, jouse in asei masa hon asei tauvin. Adeh in, hiche kin chungchang a hi, iman nauva hi, Hengjang kiti hi, mi lhomsa, in lhomsa ahi. Ahijongle, hitobang kin bol ding ahin, tu le be, ahilou le, u le nao in ipanpi ni ti uva hi, tuna nangho jal a hi, hitobang hi imolso u ahin, imolso nau hi, ineite hihen lang, tuni hung ho jouse hihen lang, ahilou le, khonite ho hijongle, Pathen mapui chan nau le, Pathen in iumpi uve ti sumil louvin, Pathen in iumpi uve tin sumil louvin, Pathen thangvahna pe jing cheh hite ti, tunia kipa thusei toh ma kahin sei chu hin tin, Mihing in asei khel le sei val le, Pathen min in kingaidam ute, kasei nom chan chu tante. Insung mite chu mi thum mi li beh houlim dam kati le. Insung mite lhasam thim hile kilom thim in. Amasan tunia program neocha moltah kahin gotna chungchang uva Father ho chang ahin, haosa ho chang ahin, chule mipi ho, pastor ho, nabonchauva alenna kipatna aneochan gei ka, nahung jal a ka program lolhing ahi ti kahet jal in, nahung jal a vel in Pathen kathangvah in, nabonchauvin, kaban jeh in chibai naboh hi jong, jou hijongle tuin, nabonchauvin jana salam kahin pe uve. Tunin, ding masan jong aseitan, Father pan jong aseitan, Thempu pan jong aseitan, song kiphut hi. Cha le nao jong tampi um nantin, aji jong tampi um nantin, kakilunggel lhon chu, aloinu toh jong hin, insung khat kahi uva mun chom chom a kaum jeh u hin, Puldona ho, ahilou le kana ho, kipana ho, kaha man behseh pon. Keini lunggel chun, ipi ti jongle, achate, katute kave jeh lhon in, kamounu kave jeh lhon in, ipi ti jongle lunggel na, na da khat. Maichang toh suhto ding khat hi boldoh lou a le, hithei ponte tia hi. Kanei jeh uva jong kabol u ahipon, kangah jeh uva jong kabol u ahipon, isi ikiboldoh phat phat a le, eini jong lunggel ngahna khat um tan ti ti hi kan gon lhon ahi. Hichun, avel in sei kati le lang. Tunia houbung min a card kape jong tampi um ahin, achanga kape jong tampi um ahin, MLA pa jong kape, ama hi police training lai a thi a chu OS pa chan gei kape ahin, SDO pa jong kape ahin. Ahin, Haijang a program khat akitoh jeh ahi, aboi jong hi maithei intin. Tunia hi, MLA pa jong hi kahaosa hina jong ahin, MLA jong ahin. Chujongle, ama tuin losam ta jongle, a police ana lolhinna, a police hina ana lolhinna pa hi, tai masa a, Bugin Son ho, ama jal a jong, ex MLA pa jong kana pe ahin. Tuni hin, amaho mel jong kamu tapon, amaho mel tilou. Ka insunga, ka setting na ding pa jong lou jeh hi, kalungthim vang, themkhat anom poi ti hi, mipi lah a kaphondoh ahi, insung thu jongle. Hiche chu kaphondoh ahin tin, tuni in lungset tah in, kakiletsahna jong hilou, kakithupisahna jong hilouvin. Saka jong card kape ahin, houbung jong card kape ahin, adang dang chu adingdoh lhangdung tauvin, lungset tah in haosa, tunia haosa hung lha jouse, lungset tah in, namel u kamu nom in, chomkhat in neihung dinpi leu chun kati e, temna kahin nei uve, haosa, haosa. Haosa li in i hung lhahpi in ama jal in, i khat kipapina i khat beng u te vel in. Abana, Father ho chu Father in koi ta diu hitin, Pastor i hung lhahpi ama le lungset tah in i hung dinpi le, pa min te. Ama jong hi tunia Pastor i ngailu ahin, mipi se khel a vel in chibai hung bol in kati. Tun, Leisan langa hi ka pu, ka upa te cheng ahin, Vailhun chun kihon ji va hi mass ka bol ji uvin, welcome chu kana bol jou tapon. Hijeh chun Leisan langa kona, ahung vai, tuna hiche kin a hung kimang ding ama le lungset tah in hin dinpi u. Leisan langa kon, aum tapoi. Tunia hi Singngat Standard School, Girls Model School, police team, chule Jungpi Lal. Hicheng hi a school kaina jouse jong. Chujongle isei tauvin, police training laiya thi a police pa jong kape hin, amaho hi amel khat cha kamu pon. Hijeh hin, amaho jong boina hi maithei intin, Tulai hi, ajeh a ka u in asei ma banga, olha iti uva hin, houbunga dia jong kiseimo laitah ahi. Chujongle, khosunga dia jong kiseimo laitah ahin, ka oimo thei pouve. Hijongle, tunia, damsel a, gamla tah a hung hihen lang, naicha hung hihen lang, athi ni in program khat ana sukeh hen lang. Kumthah program ana sukeh hen lang. Boi jongle hen tuni hin, avel a kumthah le kumlui kikah a hi, hiche program hi gong u te ta hung kigong ahin. Hiche chung thu hi themkhat kasei nom in, athi ni a hi, houbung mi ho jong nom isah lou ding katahsan ahi. Ajeh chu, athi chu Hingjang houbung a thi kahiuvin, kachapa hi. Ahivanga, ingailu a hung sengse chu, Singngat vel a ajapha jouse, houbung program, na program ho ahin sukeh jou kei, ahin sukeh jou kei uva, min dal ho chu kagel a le tuni hin. Ajeh chu themkhat kakigel in, Father pan thupi alah peh chun kakigel in, o, hiche ni a, houbung program ana sukeh a, houbung in ngailu tah a, a program ho, lenkhom program hen lang, ipi program hen jongle ahin sukeh a, in dal chu kagel a le, kakipah val behseh in kalhin along in ahi. Ajeh chu kakipah ji ahi. Kumthah program chan geiya, kagentheina, kahahsatna, kalhilhotna, in dal thei houbung tampi kanei in, koi houbung kati poi na, houbung tampi kanei a, heng le kom tampi kana nei ho chu. Kagel a le, kakipah behseh a kalhilhong ahin, nangho jal in avel in Pathen kathangvah in kahi. Hichan chu sei ing kate, kipat lam thu le, kipah thu in. Tuni in, Singngat party se hi Father di um ahi. Hijongle Father hon ingailut dan a hi kidang kasa in. Father ni bou hung ham kati le tuni hin. Lentah in ingailu ding Father tampi kanei nalai in. Father nga jen jen kanei jal in jong Pathen kathangvah kit in kahi. Hiche hin. Tunia ingailu a, i lungsetna pute hihen lang, Father ho hihen lang, mipi hihen lang, chujongle, alen a kipat aneo chan gei hijongle, keiman imacha lethuhna kanei jou, kanei jou pon. Athi chunga genthei nei hung thohpeh uva, houbung program nahin sukeh uva hin, tunin jong, naphat mantam tah a ho, gari thao tampi pi nahin kithun uvin, chujongle, naphat mantam tah a ho, houbung program jong nahin dalhah uva hung jong mi na um kahe nahi. Chu jouse, kei program lolhinna dinga, nahung kalson uva tuna ka program nahung lolhin u hi. Avel in Pathen in phatthei naboh uvin tin, hitibang program ho le, hitibanga kimangcha thei jing dingin Pathen in ibonchauvin insung cheh uva phatthei boh tauvin ti chu kahin phondoh ahin tin tun, ipi jongle nahon ngailut vetsahna a, naphat mantam tah a ho nahin dalhah uva nahin dal ahin, ken mi jouse kabol thei pon hijongle, kabol khamkham in insung mi kipaman themkhat khat hin bol uvin katin, ajo tengle, hichea, program a jaolou keiman, request khat kabol nom aumin, Sasang in la khat eina kiginpi nalai uvin tin keima phatchaina dingin, tuin kamoute, kabol khel khat ahi, lungset tah in ngai thei uvin lang, kipa thilpeh kapeh masangin, Keiho insung family chu achom ahitan. Tuni a lhan song idohpi u. Ama kona ason ho chang le aloinu. Lungset tah in hung dinpi tadi le phante. Ajeh chu tuna kin kibol lou hi. Amaho jal ahi. Apa vena dalha amaho hi genthei tah le. Khat jong meithai soh ahitan, adang jong chaga soh ahitan jin. Ngangaite insung family sese. Nihung dinpi leu chun phante hiche laiya. Ngangai khat, Ngamonsem, Lamhoichang, Lunmanhao, langa hung ding uvo. Ate ata dong jui, adong jui hung kipo uvo. Kasei nom khat chu. Hiche adong pen pa hi, atou thei pen pen a apan adalha ahin. Hijongle, keiho le keiho hung kipahcha uvin kate. Hijongle, atou thei pen pen a, eidalha, idalha u hijongle, mihing tampi hin, aji thi tengle. Pasal ve a, gollhang ve a, mun chom chom ve tampi aum in. Kamounu hi tuchan geiya hi. Hitobang line a hi. Amitmona jong um nante, amitthei jong tampi um nante, ahimona jong tampi um nante, ama hi, pachatna sangtah kapeh nom chu. Tuni chan geiyin achate jong phatecha in avekol in, pasal toh akivop e, ajeh a kapu pan asei bang, pasal toh akivop e ti. Kamin a jong kamu lou, kabil a jong kaja lou, kaja kha lou jin, ama hi avai kapeh ahi tuna hi. Ajeh chu tun jong, hung damsel in tin, kei jong jing nikho, kei le nu jong jing nikho, thai nikho kathei poi, kakum lhon hi, ache masapen ding kahi lhon tai na, keiho insung family a chun na. Hiche chan geiya hi, achate ahin kivettum a, insung, anaote ahin kivettum na ding aman jong tuna kipan in, avel in pan in thalhah pi hen ti chu, keima in, ama chunga kipa thu kaphondoh in hinte chan chun tin. Chule ama hi, tunia song iphu pau hi, achate hicheng ahi, ajinu chu hicheng ahi, ajinu chu ihet lou ahitan na, achate mu lou jeh uva chu, hicheng ahi ti chu keima. Apu hina uva, ate pu hina kahin phondoh ichan chu tante. No, chang na pu tong uva. Tun, nang tin dan ta. Tun, kamote hon abon hung doh uvin lang, Anjali jong hung doh in lang. Na van hung chu kila doh ta. Thupi hijongle, tunia kin ihin manpi ho. Mi jouse, pe jou hiu jongle. Father ho, thempu ho ahin, chule pute ho ahin, chule tunia kakin chungchang uva. Ama hi mi u nu ahin. Ajeh a kasei ban chu themkhat sei tadi le kavan u chu gari chunga ama hi jen chomkhat nikho ngai uvin lang. Ama hi mi u nu ahin. Kei le anun himona kanei a le. Amaho chunga hi mo em pu ding ahi. Hiche hi kamou lenpen ahin. Abana, hiche nu ho ahin. Abana ama hi, abana hiche alaiya ding nu hi ahin. Ama hi Ngaitinleng ahin. Ama khu, amani hi mun chom chom a kana lah ahi vang a na. Min khat pu nei kit e. Amin lhon hi, khat nei ahile. Khat nei Linghoineng, khat nei Linghoikim, ahi kit lhon ahi. Keini kahoi lou vangin kamoute ho jong hi ahoi thei in. Keini thusei kathip lou vangin kamoute thusei athem thei in. Hijeh a hi, keini dingin lungkham nam tapoi. Neh le chah lungboina nam tapoi tia tuni chan gei hi. Amaho chunga kinem tah um kahi tai ti chu ahi. Chule chu chung chuna kasei khat chu, tunia tu chunga kin kahin gon hin. Kalung adong in sum siki makhai neilou kahi jeh in. Bol lou la kho tan. Bol teitei ding ahi tan, hiche program hi bol tange kati, kahin kigon a le. Pathen jal in, kasopi ka u kanao, insah in lang. Ipanpi ding tampi um nalai in. Kei sunga kapan ding ahi, kei anchanga kapan ding ahi, kei gara kapan ding ahi ti tampi kanei nalai in ahile. Hiche jouse, in pan ho chu Pathen thilgon ahi ti kamu in avel in Pathen kathangvah in amaho jal in. Tun amasapen in, ajouvin, isei sao hile tunia, alhan kisem pa jong Khaikholen. Thempu a ipanpi pa jong Khaikholen amin. Hiche jal a jong kakipah in ahi. Kachapa thi a, kachapa la, asong han, ahung hon doh jal jong kakipah in ahi. Tun lungset tah in khat khat a jong kakou lou ding ahin, ka Father Changseu. Tunia eihung panpiu Father Changseu abonchan hung dingdoh uvin ti. Hiche chu kamou ten pon khat khat in silpiu uvin o. Tun, ajeh de ve a. No, si si lim kila ko. Peng u te, mipin kha peng u te. Abanin, lhasam lheh veng kati, mol lheh jongle pute hi. Ka pute ho damna lai in, ajou jong phatthei boh uvin, amasapen in, kei pen ate, ka pute, mi khat, ka pupa hung dingdoh lang. Aban le, Ngammonsem pen ate, apupa khat hung dingdoh lang. Aban le, Lumonho pen ate, apupa khat hung dingdoh uvin lang. Kei pen ate, Pu Thangngam. Ngammonsem pen ate, Pu Holjang te, khat penpen ama hung tai a le khat penpen hung dingdoh uvin lang. Pu Holjang, oh, hung ye, hung ye, hung ye, hung lou kati le, kakipah val le, kei jong hung lou a kakoi ahi. Kapinu chu kamu in, ama hu kana mu lou ahin. Abana, Lungoulen pen ate, ka Pu Thanghao. Abana, Lunggunsang pen ate, Lunggunsang pen ate, Pathen lungset jal in, hichan hi kineppi umtah, kithangphatpi umtah, pute, kacha kei pen ate hin, ka Pu Thangngam la, ka Pu Thangngam la. Kei pen ate um la ham. Ama hi Khailen pen ate ahin. Thangjangam ahin. Ama hi Lungoulen pen ate ahin. Thanghao ahin. Ama, abana, Lukang pen pa ahile. Ngammonsem pen ate ahin, Holjang ahin, abana Lunggunsang pen ate. Pute, kei pen apa hung la ham. Kei pen apa hung lou na. Kei pen apa chu hung teitei dinga kakou in, ahung tai hi a la poina khat ana hin tin. Tuin, thilpeh imacha kanei jou pouvin, natupa mel a, nana kisil ding u. Ven kamou te pon khat khat hin nopi soh kei vo. Katute, kachate pen na jouse hung in, kei pen na pa hung lou jeh in kei vang kalung anom tapoi. Kalhase tai. Sepi ta. Hiche hi natupa um talou hetjingna a kahin peh nahiuvin, tuten kabol thei kama kabol uva ahin, kabol khel uva jongle puten neingaidam uvin lang, phatthei neiboh jouvin ti chu pute koma kahung taonau ahi. Okay. Ready, one, two. Okay. Mipi khat ni bepi vo, lungset tah in. Chule, hiche chunga kasei nom chu, adang dang chu adang dang ahitan, tunia song iphupi, song ihonpi pau Khailen penna pa chu, tuna sangong jong hi, sangong hi lai umlou ahite. In langa na kilah pa ding ahitai ti chu kasei nom in. Chuchu kasei lah a chun themkhat hin sei kit ding leng. Tuna Father hon ihung lhahpi chu kipa aumin, pon khat khat chu ama mel a na kisil ding u hin thempupa, themthot chu singa na kilah pa ding ahitai ti chu kei la kan phondoh kit e. Hiche chu toh hin tin, chule mi upa chu kana hol ahin, satinga kana hol ahin, kakou jong kakou ahin, eihung pi lou jeh hin nommo kasa e. Kapetna pa toh hung lou ahin, kei hi avangse mong mong hitan kati. Kasating peh ding pa jong kakin a eihung lhahpi lou ahin, kei petna pa jong kakin a eihung lhahpi lou jeh, avangse ti ta, avangse ti ta vo. Tukal mipi ni mu vala, pon mi vangse pa, ni ti mai ta vo. Hiche chu hin tin, tuin, Pu Ngamlal, Pu Ngamlal Singa Lhanghoi venga Pu Ngamlal. Ama um talou, ama chu hung thei lou ahi, Legoulen, Legoulen um am? Legoulen hung am? Lhanghoi venga Ngamlal chapa Legoulen. Hung lou na. Ahile, Pu Hanglen, Pu Hanglen. Vengnom a Pu Hanglen. Ahile, Vengnom a Pu Kamlun, Kamlun, Kamlun. Lungset tah in hung den doh pen Pu Hanglen hung lou na. Hanglen insung mi um am? Hanglen insung mi um lou na. Tu chunga kipah um kasah tah chu. Kin kahin gon gon in. Kapu pau. Ama hi kapu pau e. Kapu pau le katupa pau ti ding ham. Ama hi Kamkhanlun ahin. Vengnom. Khat pa chu ahile, Hanglen ahin, ilah uva hi tua hi umlou le kilom in. Tunia gari a, suhchi touchi, thil jouse eipohpi chu amani ahi. Amani jong ken katep lou ahi. Hitabang kin anei ding a le, nilhum kei a lhaina jong kalhai ding ahi. Na. Vele jal a lhaina jong kalhai ding, po ding ipi um na le kapo ding ta amani. Kei jong tem jong katep lou ahi. Pakai a pai kati nei chu. Neilou changa kan thei dinga, Pakai phatdan na chu amani chunga kilang in ahi. Hijeh hin kipa um kasa val val jingin. Hijeh chun ken lethuh ni ding kanei lou ve, jou phat ding jong le mipi ho, gari neilou jouse amani poh kit nalai diu ahi na. Hijeh chun amani in asang asom ana ikithopi ni jong le, ken imachan le kalethuh jou pon jong le, kipapina jal in kamoute hon pon khat hin silpeh uvin tin, Hanglen jong chu ama mama la than tin na. Hanglen jong chu ana pe dai tai, amani Hanglen um hi jong le, Hanglen ana lapi ding hin. Mouten ngailu vetsahna in pon khat hin nopi uvin tin. Hiche hi ama ahin, Pu Kamlun ahin, abana hi Pu Hanglen a. Amani jong Pathen in ansung anlom a phatthei bol hen lang. Hitabang genthei hahsa kithopi dingin Pathen in panpi jing jing lhon tahen. Mipin kipapi ute. Chule Ngamlal te umlou na. Ngamlal te umlou va le. Tun, khosunga kei dinga kachapa hijongle, kahaosapa na. Lungset tah in hin dol pi le pante. Alangkhat a sei dinga chu ama hi, ama hin hepa iti ding ahi. Hepa iti ding ahin, avang ken haosa kanei ahi. Ama jong tuchan a haosa ipi a, akhosung le veng sunga hitobang kin kabol thei jeh in kakipah in, kipa vetsahna in, anaote, amoute in, pon khat neisilpeh o. Ama hi ahe khalou, athei khalou jeng maithei hin, Khaiminthang. Amin chu le Khaiminthang ahi. Abepi ute mipin. Lungset tah in, tun, haosa ho. Tunia, haosa um jouse lungset tah in hin dohpeh uvin o. Haosa lou jouse hin dohpeh uvo. Lang, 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 lang. Tuna chu haosa jong leu chun, kathu thu nei chu kadin sunga o. Hung ven kati ti nan hung diu hi jeng chu. Amaho hi tunia haosa lah a ingailu chengcheng hung ahitan. Adang jong chu ingailu nante. Hijongle tunia aphat, boi jongle aphat hin lelha a, aboina hin lelha in dal chu amaho jin, kamouten, kachapa le, kajipau le, kanaopau min a akichin diuvin pon khat kahin silpeh uhen o. Kipa me. Hai le le hi kati. Chule, tunin, lungset tah in tunin, phat mun lo dinga hi, mi lhom akihi jeh in, lasah thusei jong akilhing jou pon, hijeh chun kahin gel in. Tunia hi, thil jouse hi, khosung mi sanga, kholgam mi ho, hung kiha man ahi, ajeh chu, mi lhasam. In lhom, abangin kholhom ati jin, kholhom kahi pouve, in lhom akihi jeh ana. Hijeh chun tunia, a program tampi um jongle, hin pailha, ajou a pastor pu in, kadamlou jeh in kahung thei talou ding ahi, tin message kahin thot in, ahivangin kahung thotho uvin, kaphat chu min ana kila, ana la tai ati. Akhoh poi, lang chu. Aphat le hijongle, adamlou jeh a chu, kiboi khat ham tia hung theilou ahi. Hijongle adam phat na chu hung thotho hi kakipah in tun. Kipetna taona mang ding le, kikhenna taona mang a, program a ichonsah teni chu lungset tah in hin dingdoh pi lhon le phante. Kapa hi phat patna taona ahin, kapa hi phat chaina taona imanpi diu. Aman taona maman le, enkong toh iman thapi diu ahi nalai. Amani hi, ngong ngong, ponsil khat khat hi silpi uvin tin hiche chu, ichapau um talou pa, hetjingna a, ana kichin dingin, kamou ten khat, ponsil khat khat hin piu hen. No, ni chi kom ta bo. Kabol khel lam khat o. Kabol khel lam jong le ni thil ji ta mo. Na, mipi hon jong. Hiche chu hin, kasei ma bangin, tunia mihing in na itoh teng le, itoh khel jong tampi um jeh hin, ibol khel jong tampi um jeh hin. ibol khel ho, itoh khel ho, ibol dinga kilom, isei dinga kilom, amkha ta jongle lungset tah in nei ngaidam uvin lang, ka thilpha bolnau hihen lang, ka houlimnau hihen lang, ipi hile, ka bol khel um a le, Pathen le mipi a kon in nei ngaidam uvin lang tun. Ka kingaito ding le, ka kingaito le, ka phatchaina hung hi jongle hi, ama la sa ka chu kan kigel a ka sei tha jongle nei ngaidam uvin lang na. Chule, tunia ngaitah a, la ihin bolpi uva, ihin sahpi uva, amun chan a ihin dallut um ta hih jongle Pu Mangboi chunga kipa thu ka phongin, chule ngaitah a ihin sahpiu Caroline jong achunga kipa thu i phong uvin, chule Pu Mangboi chu ka boina tah khat aum tah jeh in ka che dai tai. La khat avel a nasah kit ding kati le, tuni hi ka che lou a la boi khat aum tai ti phat in ache in, chule Caroline jong thilpeh ka nom in, tu hin, tua kang kigin lou jeh hin, tua ka peh thei talou ding hin, Pu Mangboi jong thilpeh ka nom in, kanga ka kibol ding vai te keiho hi. Ichan gei a kang kibol pang chu ka thei pouvin na. Kanga kang kibol mai ding tai, tun, Sasang in ama la dei le eihin sahpi uvin tin. Chu jou teng le sei dinga ka geldoh ma le ka sei ding, ka geldoh lou ma le kei phatchai nei dei tai o. Tun keiman Sasang chu kan gu ve. Gam hoi chu in o ka ngaito le, nop min a nop ding nge, ka lungin ka gel chim lou. O tonsotna ka lenna ding gam. O ka ngai e, chu gam maleng te chu, hitin ei nel ve. O chu gam chu, lhansate le gel noi lou, lenna khopi, o ka ngai e, Zion khopi. Ngai ka ba, o, mu ka lo, ding, o, ka ngai pa ka. Nei ken thei na gam ni ka ha, Pakai nang ko. Tolu ding chu ka lungtupi te. O ka ngai e, chu gam maleng te chu, ei ne e, o chu gam chu, lhansate le gel noi lou, lenna khopi, o ka ngai e, Zion khopi. Mo gon bal bal ham kati le mai mai hi belan sa chu. Ka mu jo bo ve. Kipa amen. I lhang sung va jong la sa them, i jam khat gampam mi ko ta lo ding. Nin a um doh nai le. La sa them ho chunga jong kithang an pi na ka nei in. Ajeh chu mun dang dang a hi, itobang program ahilou le khompi kibol a le la sa them mun dang dang ana kikol tu hin ka gel a le tu chung hin Lancha a um Hatneikim jong kana sei hin ama jong boina khat ka nei jeh in ati jeh in, ana kikou tapon, ama hung thei tapon, Sasang ahin, chu Caroline ahin. Nangni jong pan hal an hin la kin hin lang, nikho kit teng, phat kit teng, hitobang program ahilou le, ipi program hijongle, abana manchah thei dingin CSO, ajou lang tin CSO ham phat nalai in, CSO hina jal le, tuna in neipa hina jal in, avel in nangni jong kiha bol an dang, phat kit teng le, midang i kou ta lou diu. Eiho lhang sung bou bou la sa jong pan ta diu ve ti hi, avel a kan ti men tin chule tu chu ka sei khel khat a um in, tu chunga sum le pai hahsa kijeh in, touna ho hi akilungdong in. Lungdong tah a kana um hin, sa le langa ipi tile tia kana kingaito lai touna la um pon, chel kiporo hen nang le, chel chai le, KSO te jong anei, ipi uve hi, free a ipi uve hi. Kiporo popo le, free a ipi u chu dangka tampi tah kasen ding ahi. Ajeh chu amun kilem lou jeh ahi na, abang abai um ding ahin, kaman lou vangin KSO te chunga kipa thu kaphongin. Chujongle tu chunga ichi Prachun hin nang, BNC ho jongle, in podoh pi hi, munpi houbung ahi. Amaho chunga ken imacha lethuhna nei jou hi, kanei jou pon, amaho tuna itou theinau, lima im theinau ho hi, munpi houbung ho, Catholic houbung ho ahi jal in, amaho jal in kakithang in, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Nikho kit le, phat kit le, hitobang program, kana hihen lang, kipana hihen lang, lhasetna hihen lang, nuina hijongle, hitobanga pan ala jing theina diuvin, Pathen in munpi houbung ho jong avel in phatthei boh tahen ti chu achaina kasei hin tin, tunia kasei dinga lom kasei khel ama, kabol dinga lom kabol khel am jongle, khonung teng le tha bol tautin, tha sei tautin, tuna bol khel jouse, Pathen le mipi jouse nei ngaidam na, isei kha ho le, ibol kha ho jouse, abana, ikhentou theina diu le, Pathen phatthei boh ichan theina diuvin Pathen avel in phatthei bohpi tahen, kakipah e, chan chu hitate. Insung mite akiti le, insung mi chu kahi thou in. Hijeh chun phat chom jong kahin thum lou a, amaho phatna chu kahung din ahin. Jan hi langa chu hung ding ahitan, hijongle tu jingkah jong chun khosunga lhansong honna mama aumin, reception a napan ding ahi ti jeh chun kada thei pon, kahung gei jep in, ahin kiphat chu kahin lap thotho in, ipi jongle. Pate hon address ahin bol u chu ngense jeng in katin, phat kahin sao lah lou ding ahin, ipi hijongle masapen in kanu in insung mite pon ahin thot in, hiche insung miten hung lahpeh uvin tin, jongle phat chomcha kahung houlim nom in ahi, nikhat hung lau. Line kikoi le, houlim toh, choi toh chun kilom lou ding jeh in. Tua hi kasei nom hi, kipa thu hihen lang ipi hijongle, party hon ahin sei chu ngen sei ding katin, chulanga hung tou ho, father ho ahin, sister ho ahin, haosa ho ahin, ahin sei soh kei tauvin chu ngen sei ding katin, chule tunia sei kha lou, phat, gamsao tah hung media langa hung pan, ihung panpi u. Ama chunga kipa thu kahin sei in, adang ho chu ahin sei sao hi jeh in hin bel sei da jing katin. Tunia ken kahin sei nom chu hile, thil dang dang chu sei tauvin. Tunia hung kikhom, mi tamtah in ihet lou diu, thil themkhat kahin sei nom in. Tunin hiche lai kho hin cheng ta hih jongleng, hiche lai hi kana penna mun ahin. Chule kho hung kisat dan, chule tuni chan a hung chen dan ho hi, hiche lai hin hung ta hih jong themkhat ahung kikhom a helou ho din kahin sei nom in ahi. Hiche Hingjang hi, Ukhrul District a pat a Pu Lunkhai, tua hiche kapa Hemlun apa, ama toh kei kapa Len Jamkholun. Amani hin Chakap khoa pat a hi kahet khel lou le, anikho akum ho chet vang hi kahe tapon. Hijongle 1960 to 70 kikah vel a chu hiche lang gam hi ahung vet lhon a, amani hi kikhen thei lou a, kapa ti ho hi ana um u ahiuvin. Hiche hin amani hin, hiche hi chule ihet them diu chu, hiche lai khu mun hi anina ahitan. Kholui hiche lang khun aumin, hiche hi kahung kichonlhah nau naicha ahi nalai in. Hichun hiche hi ahile, akho hi hile tua ihetsau, ihet ma bang uva eiho, Singngat gam a, MLA Pu Chinlunthang te, chule eiho history a jong isimdoh jing diu ahin. Manlun Reserve kiti chu hiche lai hi ahin. Hiche Hingtamjang, amaho kho pal, amaho kho kakichoh uva hiche hi ana cheng u ahin. Chu themkhat, hekha lou ho ium uva le, themkhat ihet them theina diu kahin sei ahin. Hiche kho ahin sat nau ahin, Pu Lunkhai hin, chule, Pu Jamkholun ahin, chule kei kapa te ho, pa te ho, in themkhat nana cheng uvin, hiche kholui lang ahin. Hilai kona chu, Pa Hemlun ho, tunia Khailen, kini neipi pau, apa ho vang hi peng lou ahiuvin. Amaho hi chunglang Ukhrul langa peng ahiuvin. Adeh a tunia keiho ahin, chule tunia kini neipi pau, Khailen ahin, chule adang dang chapang ho ahin. Hiche lai kho mun, hiche lai gam mun a hi peng kahi jiuvin. Hilai mun hi ahung kilhun teng le, sei ding jong tampi aumin, lunghalna jong tampi aumin, kipana jong tampi aumin ahile. Tunia hiche kibol ho hi gel a hile, lhaset aumin ahi. Ijeh inem itile, tunia keiho hiche lai a hung dingdoh ho hi, dingdoh hiche sei ding hi kahi ngai pouvin. Ahin khang ho hi ahung kilhahsam jeh hin, tuni hin eiho gel dan, eiho dei dan chu hile, Khailen hin apa kin abol hihen lang le kilom ding ahi. Hijongle tuni hin, hitobang hi aumin ahile, leiset chung hina lai jeh in, gel chu kigel them ahivangin, ivetna le kilom behseh, ahipon, hijongle hiche chu eiho gon ahilou jeh in ima isei thei pouvin. Tu Christmas laitah le, gari nunga kiche, gari kison, chulai le gari kison a kikum jia hitia chu kium ahin. Tunin lampi hi, hibangin nom inte ti jong koiman amanga jong gel lou. Chule hiche lampi jong hi hitin tin, jeep ho gal ho kingante ti ho jong ilunga kigel lou ahin ahi. Kaneo laiya kahet mang mil khat chu tua MLA pa Pu Chinlunthang apa, Pu Thangkhanlal chu adam lai hin, keiho neocha cha kahin lai uvin, toka jong kicheng lou hin, sangkhol jong kia lou, nikhat vei hung ding atin cha hin kangah uvin. Lampi nop lou jeh chun gari kason uvin, nana in khosunga hung lhungin. Tunia ivetna le tuni hin gari alen aneo jong, ache thei tan chule, eiho jong gari neo kiche thei, chule jeep le car hung kingah ho ivetna le, khang hi kikhel lheh jengin. Hijeh chun ahithei ahile tuni hin, eiho inam mong mong jong hi mi khote hi jeh uvin ijam jeng uvin. Hijeh chun ahithei ahile tuni hin khosung mi ho ahin, gamsung mi ho, tepna nom chu hile, igam u hi anom in, adeh a Singngat lhanga dinga hi, Hingjang gam hi chang langa hi chang hoina pen, chang phatna pen ahi. Ahin tuni hin acheng ho hi atamjo hi lou lhou nom i um tapouvin ahile. I genthei uvin Singngat lang i kop uvin, Lamka lang i kop uvin, langa in chomkhat na i tong uvin. I mu sese ni achai lang i hung kile jiu le. Tuni in khosung chen dan ho hi vet na hile. Nang na chen lou jin i ti mai thei uvin hijongle. I chen a i chen ngal uva le phaten kihol tah in cheng utin, gamsung phaten ngah utin. Tunia hi, hiche lai hi thinglhang i ti mai thei, thinglhang hi talou ahi. Tulai khantouna ma jouse lai jong um ahitan. Tichun tua haosa mi anopsa jep jep ho hin thinglhang lang hung ale ngaichat ahitan. Tichun, gamsung ho hi apha ahin. Tichun eiho acheng ho hi tunia i vetna hile. Tuni hin nopmo sa pou tin. Tunia Khailin jong hi ama abei ding kon kei jong in langa kahung ahin, a in a kaga chen, an nani honin, nining toh. Training abol dan ho chu kakihou honin. Tichun ipi ham kasei khom honin le in langa hung le hung hitin ajing athai a pot ding kihi jeh chun ahung kihung thei pon hiche nikho jong chun. Ipi jongle kasei nom chu tunia hi khangthah hon i neh dan i don dan ho hi aphat lou jeh hin tunia eiho society a hin khangthah aman anu apa vet ding seh a anu apan ama avet hi kitam tan ahile. Tunia jong hi i vangset nau hi, hitobang dinmun khat chu i hi jeh uvin, tunia hi khangthah tampin i gel diu deium kasa in, adeh in Singngat lang hi i het ma bang uvin, nilhah Monday ni le gam a i geh uvin, Saturday ni hung hile nilhah le hin kihoupi theilou tamtah mi akium in ahi. Tichun tunia hung kikhom amasa hiche lai a hi Father te hung jongle mi pao le na um jin, tichun agil thei pon, tunin kineppi um tah, Father ho jong eimi ngen ahitan, Sister ho jong eimi ngen ahitan, tichun ahithei ahile, Father ho katem nom in, hiche khosunga hi leiset tahsa thun ijat bol utin, ijat gel jong leu hen, i lhagao hinkho diu hi asetna hile, i neigo hi imacha ahipon. Khosunga jong hin kikhopna houin ho hi aumpon ahile, chu hi gel a le, khochen khat hina chun alhinlelna tamtah um kasan ahin. Hijeh chun tunin, hiche laiya Kouminthang in jong, chule khosung mihon jong nopmo sa pou tin, sotna pana chu ana kisei hin ahin, akijo lou jeh chun ma kisei thei pon ahi a, ahithei a le khosunga kikhopna ahi ti ho aumlou hi, anal thei pon hijeh chun, tunia hi khosung miho ahin chule adeh a, jaum tah Father ho ahin, kasei ma banga masanga South lang ho aum a le pao le khat hung teitei ngai hijeh in, mi tamtah akiboi in tunia eima mi sopi ahung ahitah le, tahsa hin lang lhagao thu hijongle iteidei isei thei u ahitan, adeh in Father ho hi, eiho Manipur government ahin, India government ho sang sang a jong bol nge tile bol thei u hin, eiho kikhom ding ahiloule mipi hin ijui jou angai in, tichun khosung miho ahithei ahile, gamsunga jong lungmong in cheng utin, neh le don jong ahithei chan in kitup utin, kikhopna lang ahin mipi hijongle, tahsa a nisim niseh a iboi bang uva hi, lhagao a jong themkhat beh iboipi lou uva le, itohna ho hi mohseh hiding ahin ahi. Tichun tuni hin kei le ka insung mi kanu ho ahin, chule naote ho chu amasa hi kana jah dan u hi Singngat a um ding nga chu kana kigon u le, ahung kikhel kit le lang hi phat na hi kanu jong adammo thim jeh chun kahung jou pouvin, hijeh chun kasei ma bangin, Khailen hi, ama abei nin jong kahung jou pouvin, tunin jong kabon uvin kahung thei pouvin ahile, Pa Hemlun te amaho jong eina hetthem ding kahung taovin. Chun achaina in Khailen toh hin, thil khat kana tu hon khat sei inge katin. Hiche noilang kilho kum hin khatvei chu lai ahin, Aiju hall a kache hon ahin. Aiju hall a kache hon le sakhi thang anom in. Sakhi thang a kichup til o ta chu. Ahile apo nem hijeh chun kalui. Akeng chu kalhep ma. Anu le apa nahet lou teitei ding ahi kajo lai tia chu kanom hon khat hi kageldoh jingin. Hichun kagel a le kasei ma bangin, Kei kapa jong hilai a kivui ahin, ipute pate ho ahin, chule tuni hin kasei ma bang chun khang kiphasam te hi hen lang hile, tunia Pangamthang ho ahaosa dinga lom, amaho hi um ding u khosung hi hen lang, agamsung hijongle lungmonga kium ding ahin. Tunia kimangcha ho hi ivetna le, in idalhah neocha cha alim ihet lou jong tamtah um tan ahile. Khosung ho langkhat na igel ji tengle, pachat chu um thou in ahivanga, igel a lhaset umtah khat jong khosung ahilou, insung dinmun khat ahi. Hichun, ipi jongle tua, hitabanga naote ho ahin, kilom tah hiti ho nahin boldoh uva hall ho ahin, chule tuni kin ho hitabanga pan nahin lahna chung uva kahin pahcha uvin. Hichun chule tua Pa Hemlun ama hi vangsetna khat in vangse jongle, ama hi khosunga dinga alolhing pen loi mipa khat ahi lhonin. Tunin, Khailen ama damta hih jongle, police a training na jou hih jongle ahung lut in, chule anoiya anaote ni jong, hitichun government service neocha cha hin bol thei lhonin ahile, mipa lolhing khat chu ahi lhonin ahi. Hichun kasei bangin, khosung vengsung chendan ho, gamsung chendan ho hi vetna hile, lunghal jong aumin, lhaset jong aumin, hijeh chun tunia avela kahin tepna nom chu khosung mi ho ahin, gamsung mi ho ahin, igam u hi gam nom ahin, chule gampha ahin, hichun neilou sasa a hoilai lai a kidal jong leu hen, igam u hi igam u ahin, hijeh chun ihet ma bangin tuchung igamsung u boi jeh a gal le tol a ijamna ho jong hi gamsung thu jeh ahin, eiho ichen nom lou uva ahile koi hung cheng ding ham, eihon agamga um ho hi ikihinsona diu ahin, tuni hin gamga ho hi kihinsona behseh hilou in atamjo hin thina lang ipi ham khat hin imang tauvin ahile, hiche hi tu sehseh a ding gel pou tin ahithei a le, hahsa lheh jongle, hilai hi hol ni kilhuhna, gam dung jousea tupeh kipu a, leikua ho kihol a ahilou le, thil hol thei thei ni kihol ahin. Hijeh chun hiche lai a chun hi, tua sang hin igenthei mo jouvin, tua hi sum tamtah tah inei vangin igenthei uvin. Hiche hi khangthah lang hon igel them diu hi tunia, eima hijongle, kahin tepna nom u ahin, hijeh chun tunia khosung mi ho sehseh hipon, gamsung nga, gamsung mopo haosa tamtah imuvin, CSO leaders tamtah imuvin, chule lekhathem tamtah imuvin, chu hi eihon ikhohsah diu hi tunia kahin seinom hin tin kasei banga, hiche khosung hung kisat dan, pate pute ho ana kingailutna ho chu, tuni hin mun chom a kium henlang, hoilai kium henlang, kithi jongle, i history hung kisuhna le akipatna ding hi Hengjang hung hi ding ahin, hijeh chu ipenna mun ahin, ithi ni jongle, hichea hung kisun masapen ding hi, hiche ama hi hiche lai kho ana peng e ti chu, hiche lai mun hi hung hi thotho ding ahi jeh in, tuni hin ahithei ahile, keiho jong tuni Palun ten kin neinauva hin, lekha hung peh u chu ahin, tulai hi kin le dong tamtah aumin ahile, imacha jong kithopina hihen lang ipi jong ana kijamat jou pon, tuni in ipi jongle nangho chunga ngaidam kahin thumin, insung mite tampi kahung nom uvin, kanu jong adamlou toh ahile, ahung kihung jou pon hijeh chun, kapalenpa cha jong chu pasal li ma ahin, tuhin amaho jong mi ni adam tapon, mi ni hi ahin, ka ute ho ahin, amaho jong Lamka langa aumdoh tauvin. Chule kei hi apaneopa cha kahin, hiche khosung ahung kiphudoh a, houbung ho langa, houbung neocha kiloikhomna dinga hin pandoh keipa ahin, kei kati chu aman ana phutdoh chet chu ahilou vanga, amaho le Pa Thanghou ho ahin, chule adang dang ho hitia hi, khosunga hi, hitia hi ana themcha hiu jongle ana kipunkhom uva, hitia chu ana chalchal u le tuni chana hi khosung vengsung hi um ahin, hijeh chun tunia kaseinom chu hile, tuni gam choma kium henlang ahiloule Lamka hin hoilai kium jongle, keiho hi kapu khang uva pana Ukhrul langa keiho khohet masanga pana ana chengkhom, ana nekhom, ana donkhom, genthei hahsat ni jongle hitia hi ana umto peh jing ahi jeh uvin, tuni hin kasei bangin, Lunghel jong aumin, naote ho jong hetkhah lou tamtah um tan hijeh chun, leiset mihem hinan hoilai lai kium jongle kingailutna hi athupi ahi jeh in tunia naote hung khanglen ding ho jong hilai acheng hiuvin hoilai um jongleu hen, gentheina, nopna, hahsatna hijongle ikihetto jing diu. Ajeh chu pate ho ahin chomkhat joule hung bei diu ahitan hiche next a khanga, khangkit na ding hi eiho ahi jeh uvin, tunin hoilai lai um jongleu hen kasei banga chu, leiset mihem hina khantou dungjuiya hi mun chom gam choma ihinna thei thei kihol ahin, hijongle tunia, naote ho ahin, nute pate ho ahin, chule nite ho ahin. Hichun hoilai lai um jongleu hen, ipennau, ikho ahin, igam u ahin, ahoina aphatna theichan dinga hi lungthim hehen lang tha le jung hijongle isen jing diu hi nangho kahin tepna nom hiuvin tin, tun achaina in thu tamtah kahin sei tan, phat hi hung sot thim ahitan, ahivanga chu, tunia hi themkhat beh akisei lou ahile, ahethem lou khat le nin, ahethem lou ding, ahin minphah lou jeh uva chu kahung din ahin. Hichun, kipa umin gen, gam hahsa tahtah a, mun chom choma, tua hi atamjo hi IDP jong tamtah i um uvin, gihna touna hahsa tamtah i um u ahin, jongle pontho tah in, chulai kin a hin ihung pang uvin ahile, nangho jouse chunga, insung mite hilouvin keima mimal hinan nachung uva kipa thu kahin sei in, tunia pan hung la ho jouse, adeh a kasei ma bangin, Father te jong tamtah hung uvin, igenthei ihahsat nau hen lang inop nau hijongle isel thei nau aum tan jeh chun, khosung mi ho jong lungmonga gamsunga ichen diu hi avela kahin tepna nom hiuvin tin, tuni in, houbung lamkai ho ahin, chule khosunga kimangcha ho hi vetna le, neocha cha, aneo lai thim vani kidal ho hin, tu hin, upa ngen ahitauvin ahile, amel u jong ihet lou tamtah um tan. Hijeh chun nangho jong pan nahin lah jing uva, kasei ma banga chu avel hin sei kit leng, leiset chung khantouna hilou le neh ding chah ding sum le pai tamtah ihol jing bang uva hi, lhagao a dia jong hi themkhat beh ikihapi u ngai nahi. Hichu ahi a le, hiche sum le pai ho hi nikhat ahilou le lhakhat kum khat na ding ahin, ilhagao hinkho jong hi eiho dinga leiset chunga thupi pen ahin, hiche jong hi, ikhohsah uva, i-on niseh u le Thadou veng ahin Lamka langa mo lhei lou a, 100 imu uva le 50 beh saving ibol uva, 100 inei uva le 150 nehdoh a kit le ningthou kani le langa hunga thingsah nampi ham khat bol a, akit le bat sah sah jing ti ho hi, tulai hin leiset chena, khantou dungjuia hiche ho jong hi hetthem uva, gamsung ho hi phatah a inga diu hi avela kahin tepna nom hiuvin tin. Hijeh chun, idola hiche a kahin sei ham tile, ngamtah a kahin sei ham tile, lai khomun le gamsung hi kasei banga ineo a pat a igentheina inopsahna hijongle, ihung khanletna hihen lang nopni dan hijongle tuni chana hi kipel thei lou ahi jeh a chu. Hilai a, acheng ho, aum ho, agenthei uva hahsat diu chu akinop lou jeh a hung kisei ahin, kimkhat gel hen lang hile, ipi ham, ahilou langa igel mai thei u ahin, hijongle khosung gamsung ahung khanletna, naote ho ahin, chule khosung nu le pate ho ahung khantou ahile, eidia jong nom ahin, tia chu tunia hi, phat chomcha, kahin sei ahin tin, kasei khel tam aum le nei ngaidam uvin lang, phat chomcha kahin sei nom hichan sei tante, kakipah e. Phat abanin nachil kit u hitin, insung mite phat hung kichai tan, tua hi bepa phat hung ahi tan, bepa phat hung kichai a le, Houbung la number 199, Jerusalem, Salem, Zion khopi, ti la chu isah u le, kikhenna taona, Upa Thangkholen Misao. Tun, bepa phat napiu te. Kipa me, tuchana atobot kanglou hila, hiche lai program, success tah a hung touna lai ho chunga, amasapen in kipa thu kahin sei e. Kipa thu sei ding hi atamin, kabepa uvin ahin seitan, tua seipa kapan, kapa neo in jong ahin sei in, ahin sei sei le. Aval neo neo ho hi kahin sei ding hitan tin, adang ho chu hi min phah tapong kate. Kakipah poi tina hilouvin. Tuni program a, chula ijah u sound system. Hiche hi, Saint Thomas Parish youth te ahin, amaho jong kiphal tah a eipeh jeh uvin, chu jeh in jong amaho um hih jongle amaho chunga kipa thu kasei in, chule Sir Samu, operator pa jong hi kakitep thu hi adada, akhoi thei kaum lou jeh uva chu kakitep thu le ama jeh, ama hung present jeh in jong anom in, sound system jong kisuhset in bolpeh uvin amaho jal in jong kipa thu kasei, ama jal in jong kipa thu kahin sei kit in. Tun kipa thu sei ding tamtah um jongle, phat hi hin sot lah tapong kating. Tua hi, abana hi achi bel le, kei kakichai le, taona mangpan, taona ahin man le khat ding program kichai ding tan. Hiche jeh chun, program a ana jao lou, enkong sokhom insung miten, nei kham kham a, ahung kalsong, ei ngailu a, hung kalsong jouse chu kam khat kam ni cha jongle en ne dingin, enkong kasem uvin, en ne lou a, nei chepeh lou diuvin, nabonchauvin kahin tem uvin, hiche chan chun sei nge, kakipah e. Tun, kikhenna la, houbung la number 199 chu sa utin, isah chai chai ule, bial kou um talou a, Upa Thangkholen, mi sao in, kikhenna taona in manpi diu ahi. Kakipat kon uva nalhachapu taona nangin malmong tah in neisanpeh uva. Kaphat sung uva boina beihel a kaphat u kachai thei jal uvin nang kathangvah uve. Kahung kimanchahna sung uva suhkhel bolkhel aum jongle, neingaidam diuvin nahenga katao kit un ahi. Kakikhen doh teng ule, insung mite a kona tahsa an nehkhomna kanei kit ding u ahi. Najouse jong nalungset lhagao phattheina neinehkhompi uvin lang. Kisuhmona thei, dammona thei a kona nangin neiven doh uva, kingailutna ankonga kaneh theina dingun jong nahenga kataovin ahi. Lungset them Pathen, nahenga kipa thu seiya, napanhuna kathumna u cheng phatthei eiboh peh dinga ka Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Golsi lunggel kei din ana, idia lai tan jing ihitan. Ana ngei jing gol le khan kut sisa ho. Navon choi cheng le nadalhah minu. Nang mel la mu jing ding janglum song hi. Kahin tung ui nalang tola. Iti si lung lai dam nan ten. O he anai kadou jou poi. Nitin somai kibong kit le. Kin koi kom bel tang katem katho jou poi. Navon choi cheng le nadalhah minu. Nang mel la mu jing ding janglum song hi. Kahin tung ui nalang tola. Iti si lung lai dam nan ten. Ilen khom lai ni alang jing e. lha minu, nang mel la mu jing ding jang lum so hi. Ka hin tung ui na lam to la, iti si lung lai dam nan tem. Iti si lung lai dam nan tem. Gol si lunggel kei din ana. Idia lai tan jing i hita. Ana ngei je go le khan ko che sa ho. Na von choi cheng le na dalha minu. Nang mel la mu jing ding jang lum so hi. Ka hin tung ui na lam to la. Iti si lung lai dam nan tem. O he ana ka do jo po. Nitin somai kibom kit le. Kin koi kom bel tang ka tem ka tho jo po. Na von choi cheng le na dalha minu. Nang mel la mu jing ding jang lum so hi. Ka hin tung ui na lam to la. Iti si lung lai dam nan tem. I len khom lai ni a lang jing ni. Mun mang thei lou lung lai chang sa. Chung mang pa lai tan jo in gel mai hite. Na von choi cheng le na dalha minu. Nang mel la mu jing ding jang lum so hi. Ka hin tung ui na lam to la. Iti si lung lai dam nan tem. Iti si lung lai dam nan tem. Gol si lunggel kei din ana. Idia lai tan jing i hita. Ana ngei je go le khan ko che sa ho. Na von choi cheng le na dalha minu. Nang mel la mu jing ding jang lum so hi. Ka hin tung ui na lam to la. Iti si lung lai dam nan tem. kom bel tang katem kathoh jou poi. Navon choi cheng le nadalhah minu, nang mel la mu jing ding janglum song hi. Kahin tung ui nalamtol a, iti si lunglai dam nan ten. Ilen khom lai ni alang jing e. Mun mang theilou lunglai changsa. Chungmang palai tan jo in gel mai hite. Navon choi cheng le nadalhah minu, nang mel la mu jing ding janglum song hi. Kahin tung ui nalamtol a, iti si